on täna meiega siin. Kõigepealt suur aitäh neile, kes võib tulla ja need, kes siis vaatavad meie ülekannet. Teemaks on siis Hiiu staadion ja siis Hiiu staadioni tulevik. Ma kõigepealt ettenutavalt ütlen ära selle, et selles suhtes me oleme heas positsioonis, et ei, homme ei pani kopp peale minna, kõik on läbi räägitav, et selles suhtes et midagi ei ole veel kuskile kivisse rajutud, et meil on olnud kogemusi, kus me oleme sunnitud tegema tagantjärgi vigade parandusi ja need on alati palju kehemad, et seekord mulle meeldib mõelda, et me oleme õige jalaga alustanud. Aga kui sobib, siis teeks selle õhtukese niimoodi, et mina lõpetan, siis meil on Keskkonnakommunaalametis kolleeg, kes räägib natuke sellest, et mis seisus me täna oleme, millised mõtted on natukene sellest plaanist. Siis räägiks Nõmme Kaljust Kuno meile enda ootustest ja lootustest ja siis Tõnu Jalgpalliliidust räägiks ka veel natukene. Ja kui sobib teile, teeme siis need küsimused, kui kolm esinejat on ära rääkinud, et siis on meil nii-öelda ühine pilt enam-vähem ees, millised on mõtted ja tunded olnud ja siis võtakski, kuulaks teie mõtteid murekohti, ka rõõme, kui need on, et ja veel kord, et kui tohib paluda, et kui keegi soovib sõna, siis hanki käega märku ja me saame tuua selle mikrofoni ka, et siis ei lähe meil ülekande jaoks ka midagi kaotsi. Aga Hiina, palun, ma annan kohe mikrofoni sulle üle. Aitäh, Lauri, sissejuhatuse eest. Nagu siis Lauri juba mainisin, olen Hiina Lehtmas, Tallinna keskkonnaametist, politsiaaril mikrofoni rääkima. Ja minu igapäevased tööülesanded on siis menetleda ja koostada kõiki Tallinna linnas taotletavaid ja tehnoehitistele siis projekteerimistingimusi. Ja tänane üritus siis on kokku kutsutud selleks, et tutvustada teile Harku täna 62 jalgpallistaadioni projekteerimistingimuste eelnõu. See tähendab seda, et oli siis esitatud projekteerimistingimuste taotlus, millega oli siis kaasas ka teile eelnevalt tutvustamiseks või tutvumiseks saadetud eskiist lahendus. Nüüd projekteerimistingimuste taotlus on võetud siis menetlusse. Selle menetluse käigus on kõik erinevad Tallinna linnaametid, küll haljastusega seotud, küll transportiga seotud, küll ruumiloomega seotud. Kõik on andnud oma sisendi, kuidas siis seda Harku täna 62 jalgpallistaadionit oleks siis mõistlik rekonstrueerida. Loomulikult on aluseks võetud see esitatud eskiis, aga samas on kõikide spetsialistide poolt välja toodud ka need kohad, kus kohas seda eskiisi on vaja parendada ja mida võib-olla hoopis sootuks teisiti lahendada. Et selles suhtes ärge kartke, seda konkreetselt lahendust meie poolt koostatavate väljaantavate projekteerimistingimuste alusel projekteerida ja rajada ei saa. Et see lahendus kindlasti töötatakse edasi, et leitaks siis parim linnaruumiline ja ka keskkonnanõuetele vastav lahendus. Nüüd, see siis on nii-öelda tutvustus ja tutvustuse järgselt meil on Karmoga kokku lepitud, et me anname kõikidele nii siinviibijatele kui ka teistele asjast huvitatud isikutele arvamuste avaldamiseks 10 päeva. Et need võib saata siis kas nimelinna osa valitsusele e-kirja teel või ka otse meie ametisse, et siis ikkagi linn koondab need kohalike elanike arvamused ja nende põhjal siis võib-olla veel täiendame seda eelnõu, mis me tänaseks ette on valmistatud. See eelnõu vist saadeti ka kõikide eelnevaks tutvumiseks, et nii et tegelikult on teil ka võimalik siis ise sealt dokumentidest näpuga järgeajades veenduda, milliseid täiendavaid nõudeid linn veel plaanib esitada. Aitäh! Jaa, suur tänu, aga siis kui sobib, annakski kohe sõna Kunale. Ole lahke! Kontrollime mikrofoniga üle, ma ei tea, kas minu oma töötud või? Töötab. Kui töötab, võib-olla ei ole vaja ka, et ma saan... Ai, see selles suhtes, et kasutasest... Kunale tuli põle. Mikrofonidest
see ei anna sulle saali heli, see läheb otse internetti, sa oled selle pärast kasutama. Okei, okay, et minu üles on natuke rääkida Nõmme Kaljust, minu taustast ja mida me seal teeme ja soojenduseks nii palju, et Hiiu staadion kindlasti peab esindama kogukonna huve, sest me tegutseme Nõmmel, meie eesmärk on pakkuda Nõmme lastele treeninguid, meil Nõmme Kaljus treenib 700 last ja selleks see staadion on loodud. Mul on mõned slaidid ette valmistatud, ma lähen natuke kõrvale, et ma ei blokeeriks seda ja Karmo saab siis tõenäoliselt natukene siis mu kaasa mängida, et mul on siin tehniline väike selline väljakutse. Et väike ülevaade siis sellest eessõnana Nõmme Kalju on iseseisvalt sõltumatu ja ajaloolne jalgpalliklubi. Meie jaoks jalgpall on sotsiaalne vastutus, see ei ole äri. Järgmine võrdse kohtumise põhimõtet, anname noorte unistustele võimaluse ja loome tuleviku väärtust. Tuleviku väärtuse loomine seisnebki selles, et me teeme teatud tegevusi meie lastele, teie lastele ja see lootus on võib-olla see, et me saame üles kasvatada paremad jalgpallurid või anda neile võimalus mängida võib-olla siis ka tulevikus suurtes välisklubides. Meie kogukondi tegevus siis põhineb kindlasti kirel oma missiooni vastu. Nõmme Kalju poolt on aastatega ehitatud päris arvestatav sisemine kogukond, kus tänaseks on 3000 liiget ja meie klubi ja meeskonna ja erinevate liikmete sotsiaalmeedia kanaleid järgi kokku 75,000 inimest, mis on ka kindlasti Nõmmele omamoodi väljund. Klubi tegeleb igas vanuses noortega, Kaljus treenib 700 last ja loomulikult me tegeleme nii tippspordi kui ka siis rahvaspordi arendamisega. All on siis kirjas viimane Eesti meistri tiitel. Nõmmele tuli 2018 aastal, sõitsime ilusti bussiga läbi Nõmme ja kõikides vanustes nõmmekad olid väga annelikult selle nii-öelda siis saavutuse üle. Kes ei tea, siis Nõmme on ajalooline klubi, nagu te näete, siin on asutajad, need ei ole kindlasti jalgpallurid, aga tegemist on maadletega. Klubi asutati aastal 1923 kahe elukutselise maadle poolt, kelleks oli Aleksander Schneider ja Mart Liiv. Esimeseks presidendiks oli siis Konstantin Sirotkin. Loomulikult on väärtusuma klubi ajalugu, side mineviku, oleviku ja tuleviku vahel on äärmiselt oluline meie jaoks. Sellised klubisi, kellel on selline pikk ajalugu, on Eestis väga vähe. Ja me usume, et meie tegemistel on ühiskonnas suur mõju ja põhimõtteliselt on ka olnud väga laialt põhjaline toetus, mida hoitakse siis isikliku pühendamise, kodanike ühenduste, nagu teie, meie enda kogukonna liikmed ja kohalik omavalitsuste poolt siis elus. Loomulikult me soovime oma kogukonnas luua isalt pojale tekiva traditsiooni, nagu mujal maailmas jalgpallis on. Ja ma arvan, meil on juba see õnnestunud, sest on mitmed Eesti noored jalgpallurid jõudnud juba Eesti koondistesse ja kindlasti ka välismaale. Nõmme Kalju vapimärk on ajalooline. See kingiti mulle ühest Nõmme eramajast ühe vanahära poolt ja ta on meil täiesti olemas muuseumi märk ja Nõmme Kalju vapp on tõenäoliselt loodud siis aastal 1922, kui asutati spordiselts Kalju. Aastatega on Kalju jalgpalliklubist saanud siis sümbol, mis esindab oma linnaosa identiteeti, tehes seda nii Eestis kui ka Euroopas. Me oleme mänginud 15 aastat ka Euroopa liigas üle maailma ja loomulikult Kalju on tegev igas Eestima otsas, kuna kõik meie noorte võistlusühmad, keda on rohkem kui 20 erinevates vanustes ja ka esindusmeeskond võistleb üle Eesti. Me on fänne Setomaalt kuni Läänemaani. Me teeme ka trenne Lääne-Nigula vallas ja väljaspool Tallinnat ja tegutseme erinevates Tallinna piirkondades, aga meie põhilised kogukonna punktid on siis Nõmme, Vana-Mustamäe ja Haabersti. Nõmme Kalju vapp on siis ajalooliselt tõenäoliselt ainuke Tallinna klubi, kellel on siis linnaosa nimi vappi peal, Nõmme. Et see on minu jaoks väga märkimisväärne ja ma olen selle ajaloolule väga uhke. Olen ise ka nõmmekas. Kuna minu vanaisa Hannes Lindemann oli Nõmme esimene valitud linnapea. Ma usun, et enamus teavad seda, aga ma kordan üle. Hannes Lindemann asus Nõmmele siis aastal 1917. Kus juba samal aastal siis valiti ta Alevi vanemaks. Aastal 1926 sai Nõmmest Alev,
Alles Linn, vabandust, ja Lindemann on siis esimene Nõmme valitud linnapea. Et Lindemann oli kaitseliitlane, põllumees, pankur, kooliõpetaja, vabadusvõitleja, ta seisti asja ja elu viis teda ka, ütleme, Nõmmet välja hiljem Läänema suunas Nissi ja ma olen täpselt kuidagi samad teed läinud, sest ma rajan ka sinna praegu talukohta, kuhu me saame rajada laste laagreid ja on üks 20 kilometrit sellest kohast eemal. Lindemann omal ajal kehtestas väga nutika seaduse, ehk siis põhimõtteliselt need Nõmme elanikud, kes säilitasid oma kruntidel põlispuud, männid, kuused, vabastati maamaksuks. Minu jaoks on väga tähtis, et Nõmme püsib sellisena, nagu ta on, sellepärast, et ma tahan kindlasti järgida neid eeskuise, mida minu vanavanaisa on andnud. Nii et kindlasti selles diskussioonis oma leida mõistlike kompromisse, aga kindlasti ei tohi seda teha nõmmekate arvelt ja selles vestuses ma olen kindlasti oma kogukonnaga ühel rindejoone. Mõned asjad veel, Nõmme turuhoone, erinevad koolid Nõmmel ja vabaduse kujeste. Need on kõik algatused, mida siis Anne Lindemann on oma ametiajal teinud. Teine vanavanais oli Edward Kansa, kes oli Hiiu kooli direktor, nii et minu ajalugu ja seotus Nõmmega on üsna tugev. Kiiresti käin üle, Nõmme välja tuli esimest korda Eesti meistriks 2012 aastal. Medasi siit karikavõitjaks 2015 aastal. Uuesti Eesti meistriks Siiu staadionil 2018 aastal. Superkarikavõitja 2019 aastal, need on väga suured saavutused Eesti jalgpallis. Nagu ma mainisin, klubis treenib 700 last. Üheks karikafinaalis kahjuks just mõned päevad tagasi tuli tunnistada kaotust, aga see on spordi üks osa. Millega me tegeleme? Juhime muutuste protsessi. Spordis on alati väga palju muutuseid, selleks oma valmis olla. On asja, mis olenevad meist, on asja, mis meist ei olene. Me loome jalgpalli traditsioone, me kanname edasi oma põhiväärtuseid, me kasvatame, arendame nii noorsportlased kui profijalgpallureid, kui ka treenereid. Me arendame ja haldame infrastruktuuri. Üks osa on sellest on aastal juba Hiiu staadion. Loome rahvusvahelised suhteid. Ma ise olen ka valitud Euroopa klubi jalgpalliliidu juhatusse, kus ma tegelen ka Euroopa jalgpalliga ja olen ka UEFA võistluste komitee liige. Ning loomulikult me panustame ka erinevatesse muudesse spordi ja tervisega seotud valdkondadesse ja jalgpalli on ainult asi, mis me teeme ka tervise ja spordi liikumisharrastuste kallal väga palju tööd, sest Hiiu staadion ümber on väga palju jooksurada, siis see läheb meile korda. Ja loomulikult me soovime kaasatama kogukonda ja meie kogukonna märk, mida te näete staadion ääres, on minu klubi. See tähendab, et see on minu klubi, see on meie kõigi klubi ja Nõmme klubi. Paari sõnaga, meil on kokku mittetulusühingus 40 töötajat. Klubi juhitakse nagu väikest ettevõtet, aga kuna me ei ole äriühing, siis meil ongi MTÜ, kes on võtnud vastutuse väga suure algu inimeste ees. See on väga raske, et tulla otsa kokku Eestis ja finanseerida spordiklubi. Üks osa on sellest siis meie esindusmeeskond, teine osa on siis noored ja noorte treenerid. Esindusmeeskonna juhtimine näeb välja selline, meie peatreener on Portugalist, abitreenerid on Tartust, endine palju mängija ja see on hunnik professionaale, kes siis tegelevad meeskonnaga igapäevaselt kuni spordipsühholoogini välja, kuni fisioterapeutini välja ja kuni analüütikuteni välja. Ja Nõmme palju esindusmeeskonnas on kokku 26 profi jalgpallurid, kes tegelevad jalgpalliga täis ajaga, ehk siis nad saavad sellest palka. See on nende töö. Meie muud projektid, meil on palju neid, aga ma tegin kaks valikut, mis võisid teid kõnetada, mida me ise tahame Hiiu staadionil teha. Me tahame luua Hiiu staadionil kogukonna aia. Seda uudist teavad tõenäoliselt vähesed, aga kõik on väga loogiline, kuna meil aastas on Hiiu staadionil peaaegu 200 üritust ja loomulikult kõikide laste trennide juures käivad ka kohal lapsevanemad ja Nõmme on selline ilus roheline ala, et see kuidagi võiks sobida. Ja ma arvan, et selline mõtteviis, ma arvan, võiks ka sobida meile kõigile. Selle teema meil on plaanis teha väga palju koostööd ka tõenäoliselt nii linna osa kui Tallinna linnaga.
ja ka teiste partneritega. Ma enne mainisin Läänemaal tegutsemist, ehk siis me loome praegu Läänemaale lastelaagri kompleksi. Meie suurem idee on selles, et me tahame ühendada Eesti pärimuskultuuri spordiga. See on olnud üks minu hobidest jalgpalli kõrval juba 7 aastat ja me usume, et esimesed laagrid seal saavad juba toimuma järgmine aasta. Ja ütleme niimoodi, et autoga Iigu staadionilt sinna sõita on umbes 40 minutit. Ja nüüd me jõuame Iigu staadioni juurde. Meie nägemuse järgi on Iigu staadion meie kogukonna kohtumispaik. Kahjuks või õnneks, kui Iigu staadionit kunagi hakata renoveerima, siis kõik on õmmekad mäletavad, et seal oli Jaanitule plats. Ma ise olen seal üles kasvanud. Ja mis siin salata, meil on ka pudeleid seal korjanud. Ja ajalugu on selline, et Nõmme Kalju jalgpallurid ehitasid oma kätega selle staadion omale. Kunagi sai siis see staadion valmis tehtud. Siin on väga erinevad nii-öelda siis erakonnad selle protsessi juures aastate jooksul olnud. Aga asja on viidud alati edasi üksmeeles ja mingi hetk siis saavutati ka võimalus ehitada sinna väike staadionihoone, kuigi see tegelikkusest realiseerus poole väiksemana, sai ta siiski tehtud. Ja Iigu staadioni ajalugu käib siis käsikäes Nõmme Kaljuga, et on seal olnud põhimõtteliselt sama kaua kui klubi on eksisteerinud, et varsti hakkab saama 100 aastat täis. COVID-eelsel ajal külastas Iigu staadionit aastas ligikaudu 70 000 inimest. Need on ainult jalgpallurid, need on ka suusatajad, need on ka rahvasportlased, need on kõik need inimesed, kes käivad sealt läbi ja kellega tegelikult seonduvad ka seal kohalikud parkimisprobleemid, et see ei ole ainult jalgpalliklubi probleem, et seda kasutavad väga paljud inimesed ja parkivad oma autosi sinna, kes lähevad lihtsalt metsa jalutama. Ja staadioni ruumides asub siis hetkel Nõmme Kalju kontor, pressikeskus, jalgpallurite puhke ja riietusruumid ning tulevikus on meil lootus, et me saame ka selle staadionihoone kaasajastada. Ja meie nägemuse järgi võiks seal siis olla kohvik, võib-olla väike jõusaal. Ja meie näeks seda just see kogukonna kohtumispaigana, sellepärast, et parimatel aegadel ongi olnud niimoodi, et kui trummid hakkavad põrisema, siis ajaväravad ajad lahti ja Nõmme Kalju mängud on olnud suurematel mängudel kuni 1000 inimest ja keskmiselt 500 jalgvaatajat. Tippsündmused on loomulikult siis premiumiga kodumängud ja nad on kogukonna seas olnud siis väga populaarsed. Et see on selline lühike ülevaade, ma tahan omalt poolt tänada ja anda võib-olla siis nüüd sõna edasi Jalgpalliliidule, kes räägib natuke siis selle staadioni renoveerimisest. Me oleme ise seotud ka sellega nii palju, et me oleme selle staadioni nii-öelda haldajad ja rentijad ja loomulikult jalgpalliklubina huvitatud, et ta vastaks tänapäeva nõuetele, et meie lapsed saaksid turvaliselt treeninguid teha. Ja tuleb tunnistada, et hetkel on Nõmme staadion amortiseerunud, ehk siis ta ei vasta enam rahvusvaheliste nõuetele, esindusmeeskond ei saa seal mängida, kuna ei anta nagu selleks litsentsi ja luba. Ja eesmärk on siis see, et ikkagi jõuda sinna maani, et staadion saaks ikkagi uue ilme kaasajastatud ja need nii-öelda kitsaskohad, ma juba tean, mis need on, me oleme ise ka nende üle pead murnud, on loomulikult korvpalliplats, on loomulikult puud, on loomulikult laste mänguväljak, mille üle me tunneme väga palju rõõmu, aga võib-olla natuke jäi see koordineerimine, ütleme siis nende suurte ja väikeste plaanide vahel puudulikuks, sellepärast, et midagi tehti ära võib-olla kiiruga, võib-olla oleks midagi tehtud teistmoodi, aga elu on selline. Ja ma arvan, et selle asemel, et nüüd täna leida probleeme, minu palve on teile, et otsime lahendusi. Otsime lahendusi, mis sobib kõigile, otsime lahendusi, teeme midagi ära sellest elust, tuleb asju ära teha ja ära teha nii, et kõik on sellega nagu rahul ja et sellest lõpuks meie kogukond võidab. Sellega ma lõpetan, annaks sõna nüüd Jalgpalliliidule, et aitäh teile. Ja aitäh, kuna. Olake, Tõnu. Tere, mina olen Tõnu Sire, Eesti Jalgpalliliidu peadirektor ja ei ole täna siin üksi, minu on taadas Teet Kilves, kes istub praegu seal asust, aga on Eesti Jalgpalliliidu ehitusinsener ja ehituskomisjoni liider. Et kõigepealt, et miks me tahame seda staadionit reguleerida, nii nagu Kuno siin rääkis, Nõmme Kaljus, ta on tegemist väga tõsiselt võetava jalgpalliklubiga ja kes on osalenud nii rahvusvahelistel Euroopa klubide võistlussarjades, mitmekordne Eesti meister,
aga mis sellel klubil on kodus tegelikult selleks korralikku kodu. Me tahame, et igal klubil Eestis oleks oma kodu, nii nagu on FC Levadia, Maarjamäel oma kodu, nii nagu on Floral, Are Kokil oma kodu, peaks olema ka Nõmme Kaljul oma kodu. Praegu see kodu, mis on, tegelikult ei vasta ei Eesti meistrivõistluste nõuetele, rääkimata rahvusvahelistest nõuetest. Esiteks, mänguväljak on väike, ei vasta mõõtetest standarditele, tribüünid on väikesed, rääkimata riietusruumidest ja olmehoonest. Et seetõttu oleme koos siis klubi jalgpalliliit Tallinna linnavalitsus jõudnud siis seisukohale, et asume seda staadionit renoveerima. Suures pitas plaanis on renoveerida nii väljak, ehitada uus tribüün, mis vastaks siis kõikidele nõuetele ja lõpuks ehitada nii nagu Kuno ütles, kunagi ehitati staadioni hoone aga pooles mahus, et ta oleks siis ka välja ehitatud täismahus, mis rahuldaks klubi vajadusi ja nõuded võistluste läbiviimiseks. Et see on see, miks me tahame seda staadionit renoveerida. Jalgpalliliidu enda osalus siin, mis on siis me anname, ütleme, oleks nagu Nõmme Kalju osalus selles projektis on 650 000 eurot. Sellega saame suuresti esimese etappi valmis ehk jalgpalliväljakut. See on siis üks suur mänguväljak plus üks väikene treeningväljak. Et ma nüüd annaksin võibolla sõna Teedule, kes räägi juba täpsemalt, et see, mis nüüd Teed seinale näitab, ei ole enam päris see skeem, mis läks projekteerimistingimuste taotlusse. Siin oleme juba arvestanud natuke neid mõtteid ja sõnumeid, mida me oleme saanud. Puudutab korvpalliväljakut, puudutab laste mänguväljakut, mis on seal paremas osas, puudutab ka 100 meetri sirget, kus saaksid siis koolide võimlemistundides lapsed 100 meetrit joosta, kaugust hüpata, kolmikud hüpata, et need oleksid kõik nüüd sellesse skeemi pandud juba. Väda kas Teed, ma annan sulle mikrofoni. Ja sa juba rääkisid kõik ära. Okei. Korra küsimus, kui siis üldiselt natuke veel rääkida, et enne kui need detaili. Et Roolamüür seljaku täna. Ehk küsimus, et kui vaadata veel üldse nii-öelda jalgpalliväljakud Tallinnas või üldse piirkonnas, et kuidas need jalgpalliväljakud üksteisesse suhestuvad? Et kas mingid teatud väljakud on siis natukene mastaapsemad, natuke parema infraga ja kas mingi väljakud on väiksemad ja väiksema inframahuga? Et kuidas selline konseptsioon üldse nagu nii linnas kui piirkonnas on? Jalgpalli liidu poolt on kõik jalgpallistaadionid jagatud erinevatesse kategooriatesse. Meie kõrgema kategooria on see, kus saab mängida rahvusvahelisi mängusid. Seal on väljaku mõõtmed 68 korda 105 meetrit ja tribüünide mahutavus vähemalt 1500 iste kohta, valgustus 500 luksi. See on siis see, mis on nagu standard, millele peaks siis üks jalgpalli väljak vastama. Mis see Eesti vaade on? Kui palju Eestis sellised staadionid peab olema ja kui palju näiteks piirkonnas ehk Tallinnas? Tallinnas on praegu sellised staadionid Kale Kopp Arena, Sportland Arena, Kadriorg. Ja praegu hetkel on renoveerimisel Kalevi staadion, aga ega rohkem ei olegi. Hea meelega võib-olla kommenteeriks ka, kui sohid korra vahel, et see klubipoolse vaate ja kuidas asjad võiks olla, et minu arust on Eesti riik väga mitmes asjas maailmas jõudnud nende riikide hulka, kes näitavad eeskuju. Kahjuks ma ei saa seda öelda spordi kohta. Ma ei saa seda öelda, ja minu jaoks on üks loogika viga selles, et meie tervemad lapsed, nii füüsiliselt kui vaimselt, hoiavad tõenäoliselt tulevikus kokku meie riigi eelarvet läbi selle, et me peame neid vähem ravima. Hästi lihtsustatult öeldes. Nüüd kui me räägime jalgpallist ja ma olen üks selline inimene, kes tegelikult ei taha mitte kunagi öelda, et üks spordiala on parem kui teine. Olen 7 aastat Ameerikas, mul olid hooajapiletid Philadelphia 76ers korvpalli võistkond, minu lemmikmäng ja siis oli Charles Barkley. Mulle väga meeldivad ka korvpall, mulle väga meeldib ka võrkpall. Ma mängisin Ameerikas olles ranna võrkpalli, isegi võistlustel.
ja ma ei näe neid asju selliselt, et nüüd on jalgpall ja teisi ei eksisteeri. Küll aga ma julgen öelda, et jalgpall on mitte ainult maailmas, ka Euroopas juhtiv spordiala. Ja jalgpall annab meie noortele ka tulevikus väga suure võimaluse tagada endale eluks vajalik sissetulek. Ja hästi organiseeritud jalgpall igas riigis tähendab väga palju töökohti, väga palju maksulaekumisi, väga palju turismi ja väga palju meie riigile reklaami. Väga paljudes sellises piirkondades, kus on toimunud sõjad, me võime rääkida siin, vaadata kuskile sinna, ütleme siis Tšetšeenia poole ja on alati tehtud strateegilised otsused, kus on antud inimesele või inimestele pärast asked aegu võimalus millegile kaasela. Need on need traditsioonid. Need on need asjad, millest mina rääksin kunagi isalt pojale tekivad traditsioonid. Et siin istub üks nõmmekas meie ühe kahe noore jalgpalluri isa ja ma olen näinud kahte jalgpallurit kasvamas. Üks on väike, teine praegu mängib, on Eesti üks parim ründaja. Ja see ongi isalt pojale tekiv traditsioon. Sellepärast, et tulevad isad, tulevad emad. Need lapsed, kes täna võib-olla on meil klubis, neid on 700, nendest võib-olla väike käpudes jõuab tippjalgpalli üle, need võib-olla meie tulevased lapsevanemad, tulevased funksionäärid ja võib-olla uus president selles klubis. Aga mis aitab meil Nõmmena ja kogukonnan edasi minna, kui me suudame tekitada ühe spordiklubi, teise spordiklubi, kelle ümber koondub ka mingisugune kultuur. Ja selleks, et toimuks kultuur, me peame hakkama rääkima mitte jalgpalli väljakutest, millest ütleme siis kaasane rääkis, vaid me peame hakkama rääkima jalgpalli staadionitest. Kui me võtame Saksamaa näiteks, pärast seda ehitati väga palju täpselt selliseid multifunktsionaalseid väljakuid, kus oli iga ühele midagi ja mitte kellegile mitte midagi. Siis järgmine periood oli, kus hakati spetsialiseeruma kergejõustik eraldi, jalgpalli eraldi. Ja me peame ka jõudma sinna maan, et kui sa tuled ikkagi jalgpalli vaatama, siis sa saad jalgpalliks vajaliku emotsiooni, vajaliku keskkonna ja Tallinnas on mitu tippklubi selleks, et need klubid jooksid sinna maan, et me oleks tribüülidel mingi hetk paar tuhat inimest ja et me saaks ka Euroopas võtta vastu teisi Euroopa klubis väärikalt, siis meil peavad olema need tingimused, mida me näeme ka täna kõige vaesemates naaberriikides. Eestist palju väiksemad, palju vaesemad riigid. Nii et ma julgustan mõtlema suurelt. Ma arvan, et me peame hakkama mõtlema õiges suunas. Ma arvan, et me näeme väga positiivse arengut ja jalgpalliidu poolt, kus luuakse jalgpallihalle üle Eesti. Aga ainult hall ise ei ole lahendus. Loeb ka see, mis seal hallisest tehakse. Ja siis, kui seal hallisest hea töö tulemusel kasvavad noored andekad jalgpallurid, peavad nad saama ka väärika võimaluse ja selleks on vaja ka jalgpallistaadioni. Ja mul on väga suur lootus, et me leiame siin mitte ainult sellele väljakule lahenduse koostöö linnaosa jalgpalliliiduga, vaid me leiame ka lõpuks lahenduse selleks, et ka see staadioni hoone kaasajastatakse selliselt, et ta on väärikas, et ta sobib Nõmmele, et sellest saavad kõik meie kogukonna liikmed kasu rõõmu tunda, et tõesti, kui on mängupäev, lähevad Nõmmel väravad lahti ja tulevad kõikides vanustes inimesed kohale. Me on haruldane võimalus veel täna nautida Heldur Tuulemäe mängudel käimis, kes on põline nõmmekas, kes on mänginud Nõmme kaljus, kes hakkab lähenema juba vist 90. vanusele ja ta räägib neid lugusi seal samas staadionil pikalt on. Nii et need on väärtused, millele ma tahaks ühes koos nagu tähelepanu pöörata ja julgustada ikkagi mõtlema selles suunas, et kui on takistused, siis otsime lahendusi. Sellepärast, et probleeme oskame kõik välja tuua, aga lahendused on natuke keerukamad ja selleks me peame leidma üks meele, et me põhimõtteliselt ei tekita olukorda, kus üks ütleb A, teine põhimõtteliselt ütleb B. Me näeme seda meie ühiskonnas praegu väga palju. Ma olen ise Läänemaal mitu aastat Lääne-Nigula vallavalitsuse liige, ma tean, mis see tähendab. Aga seda on võimalik teha. Ja Nõmmel ei ole rumalad inimesed. Et see on minu nagu ütlus alati kõikidele poliitikutele, et tuleb asju teha päriselt, mitte rääkida. Ja ma tahaks päriselt teha nendes. Aitäh, aga selge seisukoht, et mikkel on sees. Et siit peab välja lugeda, et vähemalt siis jalgpalliliidul ja Nõmme kaljul on aru saam, et jalgpalli infra pole tänapäeva päevase jalgpalli arenduseks piisav. Ehk jalgpalli väljakud peavad olema rohkem nagu suunatud just jalgpallile, et nad ei peaks olema segaväljakud,
jalgpalli infra ja jalgpallikultuur on tegema paremust, et see on see nii-öelda lähtepositsioon. Nüüd on küsimus, kas siis linnavalitsus jagab seda, kas koolikogund jagab seda ja kas siis linnaosa valitsus nagu jagab seda. Et see võiks olla see esimene nagu arutelu punkt. Absoluutselt nõus ja mul on väga hea meel, aga ma arvan, et linnavalitsus ja linnaosa jagab kindlasti rohkem neid seisukohti, mida kogukond arvab. Nii et kui me siin saavutame üks meele, siis ma arvan, et me saavutame ka teise pool rinde jõud arusaamise. Väga head jutupunkti. Tervist. Ülo Reinso, Nõmmesaare koolidirektor. Super projekt. Üldse on midagi vastu. Spordi objektid, kõik mida ehitakse, paneks raha sisse. Meil on kolmerand saal on siin selle pärast, mis saab kõige jõustikust. See, see ei ole teile küsimus, aga see on rohkem Nõmme linnaosa, Tallinna linn ja nii edasi. Kui me leiame mingi lahenduse kõige jõustikule, super projekt, üks maha, tehke ära, see kõik korras. Aga kui me kõige jõustikule midagi leiame, ma arvan, et see projekt ei lähe lõpuni välja. Ma lihtsalt ma südameks loodan, et ta läheb lõpuni välja. Aga... Mul on ülesanne öelda omapoolt oma seisukoht. Mitte mingil juhul, nagu ma juba rääksin, ei taha mina ühte spordiala arendada teise spordiala arvelt. Kergejõustik on sama tähtis ka jalgpalluri jaoks, et ta õpiks jooksma, et tal oleks jooksutehnika paigas ja me kasutame oma igapäevases noorte jalgpallide arengus väga palju abi kergejõustikust. Küll aga on vaja leida lahendusi. Mina ei oska ka öelda, mis see täpne lahendus täna on. Ja minu ülesanne spordiklubi jalgpalliklubi juhina on loomulikult arendada jalgpalli. Samamoodi kui ma olen sina peal, kui toib, sinu ülesanne on seista oma ala eest. Ja nüüd ongi leida vaja lahendusi. Just. Ja selleks on vaja veel saada kindlasti abi linnalt, see on suurem vestlus. Ja vähemalt need vestlus, mis mul on olnud linnaga suuremal tasemel, olen aru saanud, et jooksuradade lahendus oleks pidanud tulema Nõmmele teistesse kohtadesse. Aga täna minule üllatuseks on ju, ma ei ole ka saanud selgeid vastuseid. Nii et see on väga hea ja põhjendatud küsimus. Aga ma ei oska sellele vastata. Et põhimõtteliselt ongi see, et mitte nagu emotsionaalseks minna seda täna kohe. Et võiks isegi ikkagi teha ikkagi teistsuguse kohtumise, kus on näiteks spordiorganisatsioonid, koolid ja esindajad, kõik on koos, võtame ühe laua ja arutame selle kõik läbi, et mis me teeme kergejõustikuga ja teiste 10,000 sportlasega, kes nüüd seal ei saa teha. Selle on ma ühte asja pean muidugi korrigeerima, et 10,000 sportlast kindlasti viiustaadionile ei osa. Meil on 37,000 elanikku Nõmme linnas. Me oleme nüüd umbes 7 aastat iga päev olnud seal kohal ja ütleme nii, et ikkagi suur erinevus on palju, ütleme siis käiakse seal et jooksuradasi kasutama, see on üksikud inimesed nädalas. Ja iga hommiku koolid on meie väga suured partnerid. Me kindlasti tahame laste kedasega. Ma käisin täna hommikul, tegin piite ka sellest, mis on jooksurada ja see, mis on palliplats. Seal on kaks erinevat asja, et eile anti kohustus hoida kõik asjad korras lepingu järgi. Ja viite investeerima siin mingid summad, investeerisite, aga te investeerisite ainult siin, kus on jalgpall. Aga seal, kus on kergejõustik, siin ei ole investeerinud. Selle on vastus ka sellepärast, et 2000 tagasi pidi Hiiu staadioni renoveerimine pihta hakkama. Ja ilmselgelt, kui lammutatakse kõik ära, pole mõtet enam hakata investeerima. Et me oleme täpselt samas olukorras, et kui vaadata nüüd investeerimis summaarumine, siis osad asjad pole isegi tegelikult aktide üle antud, et me oleme siin investeerinud väga palju muid asju valve seadmetes kuni VD-kraadideni on ju ja pluss veel kõige suurem investeering seal tehtud kui jalgpalliliiduga, mis oli umbes 100,000 eurot, mida ole siiamaani isegi fikseeritud, mis on uus valgustus, mis sai välja vahetatud. Nii et ütleme, see investeerimiskohustus reaalsuses on ületatud peaaegu poole võrra. Aga ma olen suga nõus, jooksuraad on väga halvas seisus. Just. Ja see on, me võtame kõik need hüppekastid, kuulid, õhked, kõik muud asjad, ükskõik mis asja on ju, peale jalgpalli on null. Ja see ongi kohustus, mis on linna poolt antud, on ju, et klubi oleks pidanud toimunud. Absoluutselt, aga ütleme nii, et jooksuradude, ütleme siis kummikatte amortiseerumine ei ole ka lepingel, oli värvimine, aga seda ei ole võimalik värvida, kuna see
Taani kate ise raguneb ilmastikutingimust tulenevalt, et need on kaks täiesti erinevat asja. Et kui siin nüüd minna detailidesse, siis värvimine on üks asi, suurem parandamine on teine asi. Okei, ärme lähe sinna peendusse, et tegelikult on see, et mis praegu pilt on, kogus pildis, mis üldse praegu seal staadiumis on see, et väljak on super ja ülejäänud on klubi. Olgu, aru saada. See on jalgpalli klubi, kõik tip-top, jalgpalli toimib väga hästi. Nüüd ongi see küsimus see, et kindlasti see ennem läbi kuskil hakkab minema, kui on kerge jõusik osa, on kuskil ära lahendud. Ma arvan, et siin on välja pandud ka lahendus vist, kuidas seda oleks võimalik teha. See 100 meetrit ei häidu midagi kellegi. Seal on see, et kui sa oled sporti tehnud, sa räägid sportist, on see, et iga tavaline, ma ütlen kas või suusatajad, kes tahavad staadiumi trendida, nad tahavad joosta, nad kiiremsed ja kõik muud asjad kiiremsed on see, et sa teed lihtsalt 100 meetrit. Seal on spordis on see, et on see ring, mis on vaja joosta ka. Et see lihtsalt on... Ma olen nõus, aga... Ma ütlen, et super projekt. Aga teine me ei lähe kuskile jooksma, ma usun, kui me saame kohta. Aga ma just alustan juttu sellest, et kui me jääme tegema multifunksionaalse staadiumi, kus on igal ühele midagi, siis ma arvan, see on ka teie jaoks vale tee. Et me peaks jõudma sinna maani, kus me leiame lahenduse kergejõustikule, korvpallile, võrkpallile, jalgpallile. Mitte, et me ei tee kõigile midagi ja kellegi on ikka midagi. Aga ennem ei saa seda teha, et ma usun, et see 100 meetrit ja liiva kassina teha, see on mõtetu. Lihtsalt oleks normaalne staadion, aga lihtsalt kergejõustik peab olema kuskil eraldi. Kui eraldi ei ole nii kaua... Kas on võimalusi, kuhu nõmmel teha eraldi alternatiivseid kohta? Et proovime sellele lahendusele hiidida. Me esimese hooga ei oska seda kohe vastata, et meil oleks tühja kohta, kuhu suur kergejõustiku staadion teha. Aivu, kas sinu oskab nüüd aidata? Kultuuri spordiamet. Aga mul tunne, et vastus on siin samas natuke olemas tegelikult. Tegelikult on TTÜ. Maa päe all on samoodi super staadion. Mõõtmetes kõik asjad. Sinna tahab kalendada. Ja halliga, niimoodi staadioniga, omal ajal oli teda sinna projekti ja oli suur vastasseis, et staadioni renoveerime vastasseida. Nüüd jääb sinna plastik hall, mis on täiesti teinud. Just, et saage aru, siin istuvad kõik sportid. Me oleme spordi ees, super projektid. Aga me ei saa unustada ära see, et meil on 700 sportlast. Okei, meil on 5000 sportlast. Kes teevad kerge jõustiku, kus kõik mida siin nõmmed, on suuri nõmmed. Et see ongi küsimus, et neid ei saa jätta lihtsalt nii maa peale. Aga ma täpsustaksin ka seda juttu, et nagu ma enne sissejuhatuses ütlesin, siis praegune staadion tegelikult ei vasta ka jalgpallinõuetele. Ehk praegu ei vasta jalgpallinõuetele, ei vasta kergejõustikunõuetele. Et noh, me peaksime siis valima, et kas me teeme ühe asja korralikult ja oleks siis vähemalt jalgpalliklubile, kus on 700 last. Ma ei tea, teeks 5000 kergejõustikust, ma natuke nagu... Mul on 500 last. Okei. Aga seal on 700. Aga mul on üks klubi. Kahjuks niimoodi. Et see on see valiku koht. See ei saa käia. Et loomulikult ma olen nõus, et see 100 meetri sirge kergejõustiku treeningu jaoks ei ole piisav. Meie lähtusime sellest, kui kehalise kasvatuse tunde saaks staadionil läbi viia. Kehalise kasvatuse tundideks on see 100 meetri sirge lahenduseks. Kunagi oli Tarmo Valgepea endine kõrgushüppaja ja kõva sportlane Tallinna Noorsoo- ja spordiameti juhataja, temaga me pikalt vaidlesime ja lõpuks jõudsime seisukohale, et see 100 meetri sirge kunstmuru väljase tõrval on tegelikult okei koolide jaoks. Ma lihtsalt räägin, et mis tuleb ees, mis ei soota. Ma oleks sinu asemel, ma võtaks sama jõuliselt sõna ja ma ükski midagi... Sa paned mind enda kohta. Absoluutselt. Aga kuidagi te olete 3 aastat ka hakkama saanud, kuna ma ei ole ühtegi jookset seal näinud rohkem kui nädalas 5 võibolla. Kui päris aus vastus olla. Et ma ei liialda ega võtta lähemaks. Ette korda ära, see on loomikult 8 gruppi kehalise kasvatuse. Ei, ma räägin kergejõustiklastest, mitte lastest. Ma räägin lastest, koolist. Ma räägin kergejõustiklastest, kes tulevad profina jooksmisega. Seal ei ole võimalik joosta. Nõus. Ja oli igal võimalik seal päeva. Ma korda ütlen, kui vähegi võimalik, proovime nüüd korda mööda. Muidu meil läheb info kaduma. Proual oli ka siin. Mõte. Et koolisport siis jah, et tegelikult olete koolispordi Nõmmel välja suretanud, sest te tõesti ei hoolitse selle staadioni eest. Teiseks, nii kui te selle staadioni saite, esimene asi, mis te ära likvideerisite,
oli meil suusatamise võimalus. Ei, te peate arvestama ka sellega, vabandust, mina räägin praegu. Et te peate arvestama ka sellega, milline on selle staadioni asukoht. See asukoht on täpselt selline, et sinna on Nõmme koolidel väga hea tundi tulla. Ja seda mõtet üldse, et kuhu see kergejõustiku staadion viia, seda ei ole mõtet, et võiks üldse olla. Et me peaks mõtlema, kuhu see jalgpallistaadion viia. Mõtleme. Ja. Pakku välja lahendusi, ma hea meelega. Sest kehaline kasvatus ei ole ainult 100 meetrit. Meil on väga palju alasid, mida me sooviksime teha. Samamoodi on meil spordipäevad. Ja kui me mõtleme, mitu kooli on Nõmmel ja tegelikult on meil sealt välja tõstetud, siis see on väga kurb olukord. Aga äkki peaks mõtlema, kuidas koolide ja staadionid teha. Ja äkki peaks ikkagi võtma arvesse sellega, et kui see staadion jalgpallerite poolt 100 aastat tagasi ehitati, siis te ehitati jalgpallistaadioniks. Need on faktid. Et äkki on probleem selles, et kuidas me saame Tallinna linnaga rohkem panustada Nõmmele. Miks panustatakse teistesse linnaosadesse Tallinna linna poolt rahatist, aga mitte just Nõmmele? Sest ma olen kuulnud väga palju lubatusi, aga midagi on siin ka nagu paremaks käinud, koolivõimlad ja nii edasi. Et võib-olla me peaks vaatama asjale mitte nüüd teie ja meie, vaid mida on lihtsam teha võib-olla Nõmmele mõne kooli juurde või mõne muu, ütleme, staadion võib-olla TTÜ kõlas siin läbi ja kui reaalne oleks teha jalgpallistaadionid mujal, mida, mis on seal juba 100 aastat olnud ja mis, mida on see klubi ise rajanud ajalooliselt. Aitäh. Liina Paits, olen Rahumäe kooli kehalisest õpetaja. Ise olen pärit Pärnust, aga minu küsimus ongi see, et Pärnus on ka rannastaadion ja seal on kergejõustiku ju see jooksura taga. Kas rannastaadion ei ole täismõõtmetega? Rannastaadion on täismõõtmetega. Aga siis ju saab kergejõustikut ja jalgpalli ühendada? Põhimõtteliselt saab. Aga ma korra vastan, aga ma vahet, siis on väga palju kuid maha võtta Nõmmel ja siis on väga palju vastas seis. Minul on lihtsalt põhimõtteliselt. Täismõõtmetes jalgpalli väljak vahub ära kergejõustiku raja sisse. Ja see oli meil ka esialgne plaan, et me ehitame naturaalmuru või jalgpalli väljaku, kus on siis esindusmuru esindustaadion. Aga naturaalmuruga jalgpalli väljaku nädalane koormus on, pakkuge palju lubatud koormus, et mulu oleks heas seisukorras. 30 tundi? Ei ole, 16 tundi. 16 tundi nädalas võib muru peal treenida ja võistelda. See ei oleks mitte mingil juhul rahuldanud Nõmme Kalju vajadusi. Kui klubis on 700 last, kus nad siis treenivad. Ja me leidsime lahendus, et me rajame ühe kaasaegse kunstmuru väljaku täismõõtmetes, kus saab pidada kõiki vajalikke võistlusi. Plus sinna kõrvane me rajame vähendatud mõõtmetega treeningväljaku, kus saavad lapsed treenida. Ehk need nagu lahendaksid selle jalgpallilise probleemi. Loomulikult, kui me lükkame selle jalgpalli kõrvale, ehitame suure staadioni, on võimalik. Aga näiteks ka Pärnu puhul olid aluseks olid rahvusvahelised kergejõustiku nõuded. Teet Ilves oli Pärnu jalgpallistaadioni projekti üks autoritest. Kahjuks ehitati see välja, aga mis ei tegemata, vastavalt rahvusvahelise kergejõustiku liidu nõuetele, et igal korrektsel staadionil olema ka harjutusväljak ehk soojendusstaadion kõrval. Pärnus seda ei ole ja Pärnus seda rahvusvahelistel võistlustel kergejõustikus asja ei ole. Kahjustamine ligi. Jalgpall mängib Pärnus, kergejõustik kahjus maksimaalselt Eesti meeskonnas tõma jäksi. Ja seal üritus on? Üritus on, jah. Mul on su üritus, ma räägin. Kuidas see staadion ehitati, linnaisad avasid selle staadioni ja siis öeldi, see on Nõmme lastele sportimiseks tehtud staadion. Miks see staadion üldse ära anti Nõmme selle sportiklubi jaoks? Aga ta on ju laste staadion, oli lapsed treenivad. No lapsed treenivad, aga kui te teete jalgpalli väljakult, siis need 3-4000 last hakkavad käima. Ma korra täpsustan, et ma ei tea, kust tulevad need numbrid 3-4000. Aga reaalselt 700 last on kella 4, kella 9 iga päev.
Ja miks anti? Sellepärast, et ka siis Nõmme Kalju oli Iiu staadioni kõige suurem rentnik ja põhilise renditulu sellel staadionil tõi läbi Nõmme Kalju tegevuse sisse Nõmme Kalju. Ja see proportsioon, et jalgpalli üleval pidada jooksuradade või jalgpalliga oli ilmselgelt umbes 90% versus 10% jalgpalli poole kaldu ja probleemid olid teistpidised, et kas tuleb enne muna või kana, see on ühendatud anumate efekt. Me ise isiklikult, mina füüsiliselt iga aasta käisin labidaga lund viskamas, kuna kellegi on huvi jalgpalli väljaku kohastada ja me ei saanud seal trendi teha. Ja see ongi nüüd see, et kui suurem osa massist lapsi ja trenne on jalgpalli klubi liikmed, siis peaks ka seda poolt hoidma. Ma olen nõus. Et alati on see, et kui sa teed ühte asja hästi, siis on teine natuke halvem. Igaüks vaatab oma spordiala perspektiivis. Ma olen absoluutselt nõus. Ja ma mitte kuidagi ei taha nagu võtta siin seisukohta, et nüüd ma tahan teha midagi teie arvelt. Ja loomulikult ma oleks võinud ka midagi paremini teha. Aga päeva lõpuks me oleme MTÜ, me oleme üks väike spordiklubi, me ei ole linn. Ja ma olen iga spordiklubi juht, kes siin saalis istub, teab, kui raske on spordiklubi juhtida. Mis tähendab eelarve? Mis tähendab, kui sul on 26 profi jalgpallurid, kes teenivad üsna üle keskmise Eesti palka ja milline sotsiaalne vastutus sellega kaasneb? Ehk siis me loomulikult tahaks parandada ka jooksuradasi, aga sellest peab kuskilt raha tulema. Selles mõttes ma arvan, et nende piskude võimalustega, mis on Nõmme Kaljul olnud, me oleme teinud väga palju, me oleme kaasanud sponsorid, me oleme parandanud selle aegu, teinud tribüüne, loonud sinna ranna selle väljaku, pannud sinna aegu, on väga palju tehtud. Aga loomulikult saab ka alati panna näppu kuskile peale, aga näed, siin oleks paremid ja nõus. Ma arvan, et ma leian ka teie klubis kindlasti viis asja, mida te oleks paremid teha. Oleme ausad. Tere, mina olen omas Kaljuvega ja Kaljuvega ära Narku tänas 69. Selline asi, mis spordist on siin pikalt. Mis muutub meie jaoks, kus me elame nüüd selle staadioni ääres, kui läheb lahtide rekonstrueerimine, kus on planeeritud väga suur külastajate arv võistlusteks ja nii edasi ja nii edasi. Kuidas meie keskkond muutub selle? Kas läheb paremaks või läheb valgemaks? See, mida nüüd tänapäeval näen, võtaks, et eriti ei rõõmusta. Natuke rahulikum oli siis kui koronaperiood. Muidugi, kui on suur üritud, siis ma arvan, et minu naabrid tunnetavad väga hästi, milline olukord hakkab meid siin vekkima seoses nende üritustega, siis me käime ka enam-vähe tööl ja tuleme koju. Tänan. Soovid vastata. Ma ei tea, kas ma olen esimene vastama, aga ma võin jagada oma kogemust. Et mina isiklikult loodan, et läheb paremaks, sellepärast kui muutuvad parkimistingimused, tekib rohkem ruumi, siis on segadust jalgpallistaadioni ümber vähem. Küll aga ma päris kindlalt julgen öelda, et seal ei parki ainult jalgpalliklubi külastajad. Seal parkivad kõik võimalikud Tallinna inimesed, kes tulevad metsa, kes rattaga sõitma, kes jooksma, kes suusatama. Ja see kõik tegelikult tähendab seda, et me peamegi parkimistingimusi parandama. Talupoja Tartus ütleb, et on kaks võimalust. Minna maa alla või laiendada siis nendesse piiridesse, kus praegu see natuke on võimalik. See laienemine tähendab mõne kuu kaotamist, mis tähendab, et kindlasti tuleb meid tagasi istutada. See tähendab, et natuke nutikavalt peab vaatama, kuidas lahendada Kossu plats, mida ma ei taha ära kaotada, meil on ka seda vaja. Ja kuidagi tuleb uuesti sobitada sinna uude nii-öelda olukorda, siis väga tore laste mängu väljak, mis on suure pärad. Kes iganes selle tegi, müts maha, aga oleks saanud natuke hiljem teha, oleks ütleme kaks korda pidanud seda nagu planeerida. Aga nii on. Ehk siis ma tahan anda lootust, et läheb paremaks, me tahaks ka, et läheb paremaks. Üritused ei lähe selle arvelt suuremaks, neid ei tule juurde, aga neid ei ole vähem, sest et see maht on aastaid sama, maakera sisse maakera panna ei saa. Ja kui on Nõmme Kalju preemiumliga mängud, mis on seal juba aastat toimunud, siis me tellime ka eraldi parkimislahenduse. Aga see läheb ka paremaks, kui meil on paremad parkimistingimused. Nii et ma julgen kindlasti väita omalt poolt, et peab minema paremaks. Jaa, ma vaadus üks ettevaneb korra pealt, aga vaadusel peal tuli. Et me liigume siit edasi nüüd järgmisel teemal, et me oleme algus arutanud seda, et millised on
sellised strateegilised eesmärgid ja me peaks tegelikult ühele teemale tõmbama joone alla, enne kui me läheme teise teema juurde, hakkame arutama, et kuidas lahendada parkimist. Mis tähendab seda, et tõenäoliselt kas linnaosa valitsuse poole pealt tuleks teha mingisugune järeldus, enne kui liigume teise etappi. Jaa, kas Jaa, ma tegelikult tahtsin selle parkimise kohta küsida, et noh, puud on tundlik teema minu jaoks, aga tegelikult mitte nagu nii väga, nii, et sa tõid uue teema nagu lauale, kuna ütlesid, et maa alla minna, eks? Aga miks mitte? Et noh, ma arvan, me saaksime teha staadioni sinna 400 meetri selle jooksu, tõmmame mingit, ma ei tea, väljakut väiksemaks ja millest probleem? Sõga, kui me saaks teha maa alla, ma arvutaks kohe jah, aga sama arvan, mida see tähendab raha. Kus tuleb see eelarve mõnagi ja et küsimus on sellest, kas teha nüüd ära asja, mis tundub utoopiline, aga on kindlasti parem ja ma arvan, et kõik saame sest aru ja jääme siis takerdame sinna, et on hästi palju lubatud ja me teeme, ootan veel 10 aastat, lõpuks ma vaatan passi ja ma olen praegu 50, ma lõpuks ka ei jaksanud koolikult teada, et liiget katkeb üks klubi ja see tegevus lõpeb ja ma olen võimis ja siis seal see staadion on jälle poolte listitamise koht on ju ja mitte midagi ole tehtud. Peale lubaduste ja peale pakkuste. Et ma olen 100% nõus, kui me saame kehagi teenda, et teeme maalus parkla, kuidagi teeme, aga minu võitlusele. Pinnase mõistus. Ma olen läbi mänginud isegi, kui ma eksin, ütleme, mingites plaanis, aga seda on siis teha natuke ebahealt. Pinnase mõistus vist tegelikult oleks ideaalne seda teha. Aga lihtsalt korraks on spordiinfra poole peale ka, et noh, tegelikult Nõmmel on väljakene olemas, et premiumiga mängud on ühe korra või ühe korra kahe nädala jooksul on ju. See, et see staadion on nii meie linna sees, et see on privileeg. Et toon näite, et mõelge, kui Lilleküla staadion oleks Jüris, on ja käime koondise mängiga, ma vaatamas Jüris, noh, kuidas me sinna jõuame. Pigem tahame ikka sinna jõuda harmooniliselt, jalutada pubis, baaris, poes, turult, mis iganes, eks, et tegelikult noh, see on privileeg, peaks töötama ikka selle suunas ja parkimise ära lahendama ja puid vähe maha võtma. Jaa, meil on kaks küsimust, natuke läheb aega kõikimisega, aga võtme panen kuli, et äkki me hoiame korraks veel fookus sellel sportimise teemal ja siis pisut meelevaldselt kasutaks pärast oma positsiooni, et korra tahaks Aivo arvamust küsida linnavaates ja siis võib-olla korraks keskkonnakommunaalameti sellist nii-öelda Lebi Mukkos ei ole siis põhja panel järeldus, aga lihtsalt nii-öelda, et mis emotsioon on tekinud. Jana Kaljakord, ma olen mina olen selle mängu väljaku suures, et siis kogukonna esindaja. Et ma olen päris palju nüüd rääkinud spordivaatest ja tegelikult mul on küsimus linnale, et võib-olla selleks, et teile see kompromiss, kuna siin osapooled on üsna nii-öelda resoluutsed oma need arvustes, siis mulle tegelikult tundub niimoodi, et võib-olla peaks mõtlema selle üle, et kas tegelikult sinna on vaja rahvusvahelistele nõuetele vastavad, kas siis kergejõustikust ajate jalgpallist. Nii, kergejõustikust rahvusvahelistele. Jah, täpselt nii kui nii ei ole seda harjutus välja, kui võimalik sinna panna, et võib-olla see eesmärk kogukonna staadionina või kogukonna nii-öelda kogunemiskohana ei ole ikkagi nagu ainult sport, vaid peaks vaatama pisut laiemalt, et võib-olla peaks korra võtma sammu tagasi, et teha uued sammud edasi, et sõike mõte. Aitüma! Ma olen Manchesterit palju treenerid, kes on sul tulnud meistriks, mitte palju, aga üks, kes viimased olid. Ja ma kõndisin vist 30 minutit staadionile. Ja kuskil mingi enam-vähem 3 kilomeetri kaugusel. Ja see tegelikkuses ümber staadionis on, seal tuleb siis tegelikult see parkimine kõik ära kõige. Väga hästi projekt on tehtud, seal 30-40 auto kohta, aga ülehend autot tuleb panna eemal, on kõik lihtsalt ära parkeerida ja ei ole probleem tegelikult. Infrasuunad on see, et see on kõige väikse probleem, et noh, kindlasti elanike ei tohi segada. See maissa autosid, mis seal on, see on okei, tänavalt äärde keegi tohi parkida, kõik osud sellega seda hakkama, ei ole probleem. Ainult see, kas tuleb see sinna või tuleb. Ma ise olen suga samamoodi täiesti nõus, et ma arvan, sa lahendatab parkimislahendusena, kui on suur üritus, vaat ei ole, on ta siis kontsert, on ta siis jalgpalliüritus või kergejõustikuüritus. Ja ma arvan, see on võimalik lahendada. Ma arvan, see ei ole kindlasti nüüd see nii-öelda takistus. Aga mulle väga meeldis see mõttelaad, et võib-olla ei ole üldse küsimus selles, et kas on jalgpall või ühesõnaga siis kergejõustik. Kui on vähegi võimalik seda teha mitte ühegi teise spordi ala arvelt, siis ma olen esimene, kes oled selle poolt. Aga ma rõhutan, ma oma presentatsioonis ütlesin ka, meie näeme seda kogukonna
kohtumispaiga. Et see on koht, et meil on juba nii palju lapsevanemaid, et kui laps tuuakse trenni, ühel hetkel võib olla seal 300 lapsevanem. Neil peab olema mingi kohvik, neil peab olema mingisugune koht. Ja seal võib olla võimalik veel mida, sest võib olla me saame leida ühisosa näiteks kergejõustikale või selle, et me teeme mingisuguseid fitness teste koos. Võib-olla me pakume mingisugust kergejõustiku alast õpet jalgpallurite. Alati on võimalik leida koostöövorm, aga selleks tuleb leida ka teile lahendused, kuhu sa siis tõesti oma tuhanded lapsed paned, mis on probleem, ma saan sellest aru, mul on iga väga sama probleem. Et mõtleme. Meil ongi praegu, et 2-4 ja 2, üks on Nõmme ja teine taga. Tunnen kaasi. Läbi meede saan asjad ära. Et tean, mis see teha. Suureks veel kartmist. Jah, paseme korrast ole nii kõrge. Autot sõidavad sinna staadioni ja mäe vahelisel nagu seal muru alal. Ja tegelikult mina nagu täks nagu looduse poolt sõna, et mina nagu panen muretsema see Nõmme taimede nagu kasvukohtade vähesus tegelikult, et praegu nagu kõik need Nõmmele omased taimed kasvavad nagu avatud kohast, kus on väike, nagu staadioni ääres ja nagu metsa ääred, nagu need kõik need parkivad autod. Nagu need samad pressiautod, mis on sõidavad nagu selle liiga pinnase sees. Nagu see nagu hävitab nagu ta Nõmme õrna taimestiku. Aitäh, head küsimused. Ma ühes osas annan Tõrgul Tuule kohal, ma ühe kommentari annan, et Elgul Tuule, millest ma enne rääkisin, meenutas, et kunagi selle sama Nõrva peal oli puust hing. See oli nagu lüüni osa jalgpallistaadionil ja ümber väljaku oli siis toru piire, kus sees jooksis vesi. Veega nii kasteti siis seda väljakut, kui ta tõenäoliselt siis neid taimi, mis seal ümberingi oli. Et minu teada sinna Nõrva peale Nõmme väljul plaanidega rahada ei ole. Sinna küll mängude ajal on läinud fännid. Teatud publik nõmmekrat jooksevad jäävad seisma ja meie siis Nõmme välju sellised toetusgrupp, keda nimetatakse roosateks fantis, nimetab seda säästusektoriks. Ja saab on hea jalgpalli vaadata, aga seal kindlasti minu hinnangul ei toimu midagi sellist, mida saaks nimetada reostavaks õigus. ETV, ütleme, ülekande bussid vahest varjivad sinna nurka ja sõidavad, aga nad ei seda sinna Nõrva peale või väga kaugele sealt. Ja seda kindlasti annab ka piilata, et see on selline reguleerimine. Aga sinna poole me kindlasti midagi laiendada ei taha ja pigem me näeme, et staadion peaks olema aed kõrgem, et see nagu takistaks inimestel sinna Nõlva peale minekut ja sealt siis ütleme seda jalgpallivõistlust vaadata. Samas jällegi tekib see koht, et see on kuidagi muutub kultuslikuks, et see säästusektor, et väga palju see vahest 100 inimest vaatab, nagu lihtsalt seisad lapsed, pered, mõni jääd algrattaga seisma ja vaatab, kuidas siis Nõmme välju mängib. Ma arvan, sa ka seal vaadata, kui sa räägid treeneritest ja liigud rilmi seal, et tihti nõmmekad seisavad seal. Aga me sinna ei taha rajanud, aga nüüd need detailid võib-olla Tõnu on rohkem sinu teema. Jah, võib-olla sa teed näitad nüüd siirega neid muudatus, mis me tegime siin plaani peale. Võib-olla kõigepealt alustame nendest laste mänguväljakutest ja sellest parklast, mida me muutsime. Et see laste mänguväljakud on paremas nurgas ja kui esialgselt olid siis autot parka ette nähtud kahes sellises parkimisreas, siis nüüd on nad ühes reas ja kogu see mänguväljak on endist viisi alles seal. Mist ühe väikse erandiga teed seal? Millised siit seda on nihutatud siia? Ühte seda detail on natuke nihutatud. Siis teine asi, mida me siis muutsime, me joonistasime väljakule korvpalli väljaku. See on siis siin nurgas. See korvpalli väljak peaks siis olema sellise funksiooniga, et tavaolekus on ta laste mänguväljak, kus saab siis korvi visata ja mängida. Kui on nüüd jalgpalli üritus, see kogu ala on suletud,
siis ta oleks autoparklaks, ehk ta on sellise kattega projekteeritud, kuhu võib auto peale sõita, sõiduauto, ja seal saab siis autosid parkida mängu ajal, ehk ta vähendab natukene seda parkimiskohtade defitsiiti. Lisaks on siis, oli see 100 meetri sirge, mis on siis nüüd tehtud tribüüni ja jalgpalliväljaku vahele, see on siis tartaan rada kolme rajaga, mille siis vasakus otsas on kaugusse kolm hüppe kast. Ja need on nüüd need muudatused, mida me oleme olemasolevasse skeemi teinud. Ja need puud, mis lähevad, noh, millest kajuks peljast jäävad puud peame ohverdama, need osaliselt jäävad siis, noh, need on need punasega tehtud ristid, mis lähevad siis peavad minema asendamisele kusagile mujal teiste puudega. Et kõik need, mis on rohelised, need on olemasolevad puud, mis jäävad alles, ehk enamus massiliselt puid jääb alles, maha läheb vähemus. Üks küsimus selline, et nagu iga asi nagu areneb ja nagu kasvab, kui nüüd nagu teha ära see arendus, siis ilmselt nagu mingi aja pärast jälle nagu järgmine arendus, et mulle tundub kahjuks, et kui see staadion sinna rajati, et eluviis oli teine, autosid oli vähem, et see koht jääb nii mingitsaks. Ja see parkimine üldse, et see on tõsi, et välismaal nagu põhimõtteliselt kilomeetreid staadioni ja see Hiiu Lini parkla nagu peaks olema see koht, kus need autod nagu parkiksid. Ja nagu üldse kogu see surve sellele Kleeni parkile, nagu kuna Tallinna rahvast nii palju kasvab, see Kleeni park saab tohutu selle spordi surve praegu. Need rajad, mis seal alguses olid nagu sellised ühesuunalised rajad, nüüd on nagu umbes varsti nagu kahesuunaline liiklus, teed kulgevad läbi pargi, et nagu see metsaala nagu väheneb kogu aeg ja nüüd on need maastiku jalgratturid teevad seal igale poole oma ratuvalt, nagu järjest on nagu seda lapikesi jääb järjest nagu vähemaks ja vähemaks. Et see Kleeni pargile see surve on nagu väga suur, et mul on nagu väga kahtne tunne, et see suur objekt ikka mahub sinna arenema. Jah, et nagu siin ka Uuno arutuses ütles, et need suurüritused on alati tehakse liiklusskeemiga. Ehk need staadioni lähitänavad blokeeritakse parkimiseks ja parkimise autot suunatakse kaugemale, nii nagu oli jutla siis Rimipartasse või kusagil mujal, kus on parkimisvõimalused. Ja sama probleem on meil Alevoka Areenal, kus on jalgpalliliit omanik. Meil on sama mure, meil on 13 000 pealtvaataja kohta ja autoparkimiskohti on 370. Ehk meil on seal sama probleem ja me lahendame selle sellega, et me esiteks teavitus, tulge rongiga, tulge jalgsi, ärge seitke autoga ja parkige autot kaugemale. Et see on ürituste ajal ja kui on tegemist treeningutega, siis treeningutel põhiliselt pargivad lapsevanemad, kes toovad oma lapsi treeningule ja kui tegemist on Nõmme linnaosa staadioniga, Nõmme linnaosa kogukonna klubiga, siis on ju need samad teie linna inimesed, kes sinna autot pargivad ja ma usun küll, et nad pargivad sinna säästlikult ja mõistlikult, ei kuritarvita seda võimalust, ei. Unnusi. Kui te vaadate korra, mis toimub seal? Uskuda võib vähemalt. Ma korra ütlen veel, et me ei suurenda ju, me ei toosime rohkem üritusi selle võrra, me renoveerime. Et kui üks maja, näiteks sama saal, ma käisin selles saalis siis, kui seda just avati. Ja ma mäletan, kui see hoone oli räämas ja ta renoveerib. Täna me istume siin, keegi räägi sellest, et ka selle renoveerimise ümber olid sellised diskussioonid. Nüüd on väga mugav siin olla, sellepärast, et parkett on uus, seinad on puhtad, valgus põleb on ju. Aga linn kasvab, midagi pole teha ja see on tõesti mure, ma jagan suga mure, aga mina nõmmekana ei taha, et Kleeni park kuidagi kahjustas, sest ma olen seal üles kasvanud. Ma olen seal, ma ei tea, iga mätas künvas sada, mul oli kokkupandav jalgratas ja ma tegin seal hüppeid ja ma olen seal üles kasvanud. Mu vanaisa on nende puude eest võidelnud ja mina võitlen samamoodi. Ja ma tahan, et seal parkitakse korralikult, aga meil ei ole võimalik korraldada korralikku parkimist, kui see asi ongi seal, ütleme, džungel. See asi on ka ära lahendada, siis on võimalik see asi inimlikult ära lahendada nii, et me saame nõuda, sellest kord on majas. Asi on hästi kaasaegselt lahendatud, hooned on energiasäästlikud,
ma ei saa öelda, et Nõmme Kaljus saab null jalgpalliklubi, aga me tahame sinnapoole liikuda. Ehk siis roheline mõtlemine on meil täiesti olemas ja seda ma ütlen päris kindlasti, et ei tahaks kindlasti minna sinna, et midagi läheb hullemaks. Ma tahaks kindlasti öelda, et asjad läheb paremaks. Ma korraks ure, et ma ikkagi saan ainult nii aru, et tihti lugu otsused ei pea kõikidele meeldida, ei saa kõikidele meeldida. Ja nii avalikusele, kogukondadele kui arendajale tegelikult oluline liikuda samm-sammult. Et me tekiks kõik, et põhimõtteline aru saame, et mis suunas me liikume. Alt võtsime siin teemaks, et kas me arendame jalgpallistaadioni või arendame sellist multimoduaalset staadioni, kus on erinevad spordialad esindatud. Ja praegu kui aru saada, et kuidas see otsus tekib. Et kui me lähme kohe maksti sinna parkingskohtade juurde, siis me tegeleme detailiga ilma, et meil see põhimõtteline otsus oleks nagu vastu võtta. Et kuidas sünnib otsus, et kas saavad kokku siis Tallinna mingid erinevad ametid ja paneme oma nagu visiooni paika ja või käib suuri teistmoodi? Jaa, et sellepärast mõtlesin, et ma hea meelega annaks korra kommentaariks sõna Aivole, kultuuri- ja spordiametist ja siis ka mina olen veel keskkonna, kui mul anamad, sest et mis on need emotsioonid või mõtted või tekinud. Omalt poolt ütleksin seda, et kõigepealt, et sinna see maalla parkimine oleks väga hea mõte, aga see on nii rohkult kallis, et no, reaalses seda tegelikult seda raha ei ole täna linnale, et teha rääkimata, et linnavuse valitsuses raha oleks. Mina selles suhtes olen selline võib-olla natuke naiivne, mulle meeldiks ka, kui seal oleks multifunktsionaalne staadion, eks ole, kus on võimalik kergejõusiklastel toimetada, nii nagu ta noh, põhimõtteliselt täna on olnud ja täna on nagu mõeldud ja samaseks ole, et oleks võimalik jalgpalli ka mängida. Et noh, me saime aru sellest, et päris murukattega väljakult ei saa teha, kunstkattega, eks ole, kannatab see teha, noh. Ma olen rohkem kosumees, eks ole, et mul isiklikult, noh, jah, tekib see küsimus, kas see on nagu ainus lahendus, kus peab olema harjutusväljak kõrval, või seal ikkagi on tegelikult olemas mingisugune nii-öelda nimetamine hübriidlahendus, kus säiliks mingisugune kasutatav staadion ka, aga ma küsis korra kommentaari Aivo, kui sul on? Ja tere, mina olen Aivo, kultuuri- ja spordiamet. Ja kuigivõrd olen selle protsessiga kusis, see ajalugu, miks täna on kujunenud selle staadion, mis peamiselt jalgpallistaadion, ma kõiki detaile ei tea, kuna ma ei ole väga kaua aega linna töötaja, aga tegelikult selline põhimõtteline ideoloogiline lähenemine on kujundatud juba varem, ehk sel hetkel, kui Tallinna hakkas andma staadione pikaajalisele rendile. Meil on Lasnamäel üks staadion pikaajalisele rendil, on see staadion, on Vismari staadion, aga need on nagu selle loogikaga, et see on koostus jalgpalli liiduga kujundatud strateegia, jalgpall kaasab tõesti väga suured hulgad noori. Vaatse spordiregistrist järgi, praegusel hetkel on Tallinnas 6000 jalgpallurit, 6500. Ja lihtsalt selle kergejustik on ka tuline nagu teema, on väga suur hulk 3000. Et lihtsalt selle tausta avamiseks, et täna, kui siin oli küsimus, et mis suunas nagu see arutelu võiks minna, siis kui arendada ühele, keskenduda ühele spordialale, me kokkuvõttes loome rohkem väärtust, sest et see toob kokku rohkem inimesi ja kui me teeme multifunktsionaalse spordiväljaku, siis see on hoovi spordiplats, seal organiseeritud sporditegevus korraldada on keeruline, sest et kergejustik ja jalgpall teab, et koos ühel ajal staadionile mahtuda on ülikeeruline, on heited, visked, samal ajal joosta, kui keegi pallivõru on mängib, on riskantne, et see on selline igikestev probleem olnud, et ma ise olen endine kergejõustikana. Siiralt on kahju, et see kergejõustiku ring on nagu seal välja surnud, et seal pole leidnud rakendust ja ma arvan, et seal on asjaolud, et tippajad, kus treeni tahetakse teha, jalgpall on täis ja samal ajal kergejõustiku lihtsalt ei saa teha. Et see on see tuum. Ja et seda lahendada, mulle tundub, et Nõmme spordibrand on jalgpall ja talispordiala. Koolide jaoks, kergejõustiku jaoks me peaksime linna poolt päriselt ka leidma selle alternatiivi koolide jaoks multifunktsionaalne spordivälja. Nüüd on näiteks 4 staadioni lahendusel, kus on jooksuraja, rada, muruväljak ja võib-olla palliväljak. Ja see võib olla leemendab seda olukorda ja samamoodi
see väljak ju tundide läbiviimiseks ära ei kao. Tegelikult seal teatejookse, võidujookse, jooksuharjutusi saab teha, miskid ei saa teha. Ja ilmselt ei saa ka praegu teha, et pallide seal lisata ei luba. Ja teine teel, et kui me räägime sellest kergejõustiku võimalusest, siis kergejõustik tegelikult kõige rohkem tahaks murustaadioni. Ma tean seda. Kergejõustiku koormus murustaadionil on väike suhteliselt. Ja seal ei kasutata pulsast. Naalikutest seal ei joosta, seal joostakse palli jalu. Et ma linna poolt küll, ma ei saa lubada midagi selles mõttes. Ma saan öelda oma seisukoha ja selle platformi, millega ma siit koosolekult lähen linna valitsusse. Et Nõmme koolide jaoks tõstatada see teema, et koolid vajavad universaalset spordiväljakut. Et täna on isegi see, et te ütlete, et see on väga vajalik, see tegelikult rahuldab. Ka miinimum nõuded ei ole täidetud, siin ei saa õppekava täita. Ma olen üsna peendunud selles. Ja tooksime selle näite ka, et tegelikult selleks, et suusatada Nõmme koolis, me peame peaaegu rentima busse. Aga vanasti me läksime jala Hiiu staadionile ja me sealt laenutasime suuski. Et siin vist tegelikult ütleks, et mõistlik on tärjest linnavalitsuses kokkuvat erinevad osakonnad ja üks, mida vaadata, näiteks ka Tallinna linna keskkonna arengukava. Ehk üks, mida me näeme tegelikult linnaliikluses, kus tekivad linnaliikluses tippajad. Need on need ajad, kus ei ole koolivahed. Et tegelikult lapsevanemad viidavad oma lapsi autode trenni. Me peaks jõudma sinna, et tegelikult meil oleks neid multifunktsionaalsed lahendusi, et laps treenib kodu lähedal. Et mitte ei käi, et pahatihtine probleemid tuleb sellest, et laps õpib kodust kaugel ja laps treenib kodust kaugel. Ehk me peame seda nagu linnasisest transporti vähendama. Ja ma olen nõus, et see on mitu nagu taset. Et üks on see, et lasteaeg oleks sisustatud, ütleme, et seal ei ole seda tippspordi ambitsiooni, seal on tervislik fookus eelkõige füüsiline aktiivsus ja kehaline aktiivsus. Et nende laste jaoks täidavad need multifunktsionaalsed platsid ilustatud rolli ära. Nad veedavad 2-3 korda nädalas seal oma tundi kaks ja selles mõttes juhendatud treenid. Aga kui me räägime mingi spordiala arengust, siis tegelikult see on püramiid. See on klubisüsteem täna valdavalt. Seal on noored algajad, noored edasi jõudnud, tipud. Tipu pürgivad, ütleme. Et kui päris tipus on, siis täna mitte ükski klubi individuaal alal tegelikult ei suuda tipsportlast hoida. Need kulud on nii suured, välja arvab jalgpalli. See on minu suhtel lühikere. Kui sa öelda, et tegelikult enne kui me selle lahenduse leiame, siis tuleks ka mõelda sellele, et enne kui meil ei ole seda teist võimalus, kuhu tuleb see kergejõustiku staadion, siis enne me ei saa ka seda staadionit anda jalgpallile. Et nii kaua, kuni meil ei ole seda kergejõustiku staadioni kohta, nii kaua peab olema see multifunktsionaalne staadion. See on praegu jalgpalli hetkel ja seda multifunktsionaalsust alamineb täitsa ära. Jaa, aga ma tuletan ka seda meelde, kui teie võtsite selle enda hallata, siis tegelikult lepingus oli, et te peate poolt kanma nende kergejõustiku tingimustest. Te võtsite. Aga me ei saa katki läinud Tartaania. Te ei saanud katki staadionit, te saite staadioni värskelt renoveerituna. Iga asja 10 aastaga lõpuks. Jaa, aga te võtsite vastu lepingu, kus te lubasite, et te hooldate seda staadionit. Et see on alati selline vestus, et see lõpuks ei liigu kuskile, aga ma ütlen teile veel, et mitte keegi ei võida sellest, kui see ilu staadion jääb veel 10 aastaks nädalaga sinna. Ei ole seal lapsi. Ma toon teile näite. Me mängisime Narvas karika poolfinaali Nõmme välja. Ja ma olen käinud Narva staadion väga kaua tõnud ja see on üks väike remark teile jalgpalliliidule. Ma mõtlesin, ma hakkan ahastusest nutma. Meie jalgpallur Narva ilu ja uhkuse staadionil astus auku vennas jala välja ja on praegu hüppeliigesega vigastatud ja ei saanud karika finaalis osaleda. See staadion oli 10 korda hullemas seisus kui ilu staadionil roksurajad. Seda polnud üldse hooldatud ja see on Narva linnastaadion. Ehk siis ma võin teile lihtsalt reaalsuse tuua, et võib-olla kogu lugupidamise juures kooliõpetaja võiks tulla võtta spordiklubi juhtimise üle vaadata, kuidas ta maksab 40 sellel palka iga päev ja kuidas ta hooldab neid staadioneid, mida tegelikult peaks ka linna aitama teha. Ennekord olen päästi. Palun. Aga tahtsime seda öelda, et tegelikult kui jalgpall on nii suurelt arrastatud, siis tegelikult kergejõustik ongi selles osas laste osas nagu välja söödud. Et iga asi, et uuesti ellu ärgata, nõuab aega. Ja kui seal oleks kergejõustiku staadion, siis tegelikult
ka Nõmmel kergejõustiklaste arv kindlasti kasvaks, aga see võtab aega aastast aastasse seda uuesti üles kasvatada. Kui me sööme ühe alaga, kõik muud alad välja. Ma lihtsalt tõrgul võtan meelde, et 99 aastat tagasi meie jalgpalliklubi jalgpallurid oma kätega ehitasid sinna jalgpallistaadi. Mitte kergejõustikustaadi. Ja kergejõustikuklubi rajab ka oma staadi kuskile. Praegu võib neid ka lahendusi. Mitte ütlema, et miks te seda ei tee, mis te toda ei tee. Me teeme võimaluste piires rohkem, kui meie võimalused on. Ja ma ütlen veel, et ma ei ole absoluutselt kergejõustiku vastu. Ma ei saa rohkem seda veel rõhutada, ma olen selle poolt. Aga tuleb leida lahendusi, aga mida ma ei toeta ja ma ei toetas ka jalgpalliklubi juhina olukorras, ma ütlen, et kui meie ei saa, siis teie ei tee. Väga vale lähenemine. Et me kõik kaotame siis. Siin võitjat ei ole sellised. Et ma loodan, et see nagu natukene nagu kuidagi nagu võiks olla väheke, ütleme siis niimoodi, et ma võib-olla siin lõpetan ühe hea nagu sellise anekdoodiga. Et pessimist ja optimist on surnuajal. Pessimist ütleb vaatud palju on riste. Ja optimist ütleb, vaata, kui palju on plusse. Ma tahan olla see optimist. Et otsime ühisosa. Nõmme Kaljuse rajas, aga praegu on selle omanik Tallinna linn. Ja Tallinna linn peab vaatama, kuidas seal teha hea lahendus. Et omanik on siiski Tallinna linn. Absoluutselt nõus. Aga ma loodan, et me jõuame ka kergejõustikuni ja kuskile tekib ka lõpuks siis see staadion, mida Nõmme Kalju saab toetada ja leidub see lahendus ka ütleme teistele spordialadele, sellest, et nii me lõpuks ei ühtegi objekti valmis, kui me arvame, et kõik peab igal pool koos olema, et nii lihtsalt asjad ei käi täna päeva. Minul on üks küsimus. Kaljule erandati Aaberstis, tähendab see, kuna ta seal hakkab? Selle küsimus oleks ka Tallinna linnale esitada, et hea meelega see eile pihta, nii et see võtab aega kahjuksema detail tegemisel ja me loodame, et me jõuame sellega kuskile maale, aga võtan veel kord, et Nõmme Kaljul 7 last ja me kasvaks tõenäoliselt väga kiiresti 1400, kui meil oleks väljakuid ja teine takistus on treenerid ja ma ütlen siia juurde, et suur surve on, see sporti ala on lihtsalt niivõrd kasvav ja see kõnetab kõiki, et see on suur probleem ja tuleb veida lahendusi, mitte nagu otsida probleemide nii-öelda fookuspunkte. Aga ära peab olnud, jah. See lidab on üsna kaua aega minu käes olnud, et palju mõtteid on juba tegelikult ära ka kõlanud. Mina olen ka samamoodi selle IT-staadiumi ääres üles kasvanud. Aga Aivole kajades, et põhimõtteliselt nagu Nõmmel tegelikult ei ole olemas teist kohta, kuhu saaks rajada staadiumi. Nõmme on siis tegelikult Tallinnas ainuke koht, kus ei ole ühtegi koolistaadionit, ei ole ühtegi kergejõustikustaadionit. Et tegelikult ei ole ka kohta, kus seda teha. Et need tipistaadionit, tegelikult on asunud Mustamäel. Ja sellelt tuleks väga tõsiselt kaaluda, kas kuidagi moodi ikkagi saaks seda kergejõustiku seal edasi teha. Ja minu mõelest tegelikult nagu korralik treeningbaas jalgpalluritele, kus saaks teha kergejõustikku, see on teostatav. Mis ei ole ilmselt teostatav on see, ja see probleem, mida me lahendame, on see, et esindusmeeskonnal ei ole kuskil mängida. Siis tuleb lihtsalt panna kaalukausid ja selle esindusmeeskonna huvid ja siis Nõmme laste huvid. Väga ilus presentatsioon oli, et põhimõtteliselt samamoodi võiks tegelikult kogukonnast rääkida kergejõustiklased, samasuguse presentatsiooni saaks esitada suusatajad, et kõikidel on oma sotsiaalne roll, kõik on kogukonna osa. Kui seal staadionil saavad ka jalgpallurid, siis ta ei ole kogukonna kogunemiskoht, siis ta on jalgpallurite kogunemiskoht. Hea mõte on see kogukonna aed, sellest ei ole Nõmmel puhtud, Nõmmel nagu aedasid on. Nende asjad võiks mõelda. Ja tegelikult on see küsimus, et kas üldse selline staadion, et kus korraldab suur üritus, et kas ta sobib nende eramajade vahele, kas on see õige koht üldse? Mina ütles, katsun sama, et see on nii kohutav värv juba praegu. Kui tohib, ma ikkagi paluks, et me ei läheks sõnad kaotsi, kui tohib me niimoodi tuleb neile ruumi siia. Et see kohutav värv on juba praegu, kui on see vähe üritus ja kui see läheb nii suureks, nagu praegu on näha,
siis on see täiesti välja kannatamatu. Ma ütlen kümnendat korda. Seal käib selline muusika tümps hommikust peale pakkuvad võistlused ja me kõik nõmmekad elame seal ümber ringi, tahaks ka rahulise vaikuses olla. Väga paljud nõmmekad teie vanuses käivad seal selle tümpsuses kohal ka. Minu vanuses kindlasti ei käi palju. Absoluutselt käivad. Aga vahesed käivad. Kutsun teid ise kohale ja te leendute selle. Aga see lärv, mis nõmmel ei sobi, see lärv, seda ma tahan ütled. See jalgpallistaadion võiks tõesti olla, kus on tipistaadion. See on suur, seal ei ole inimesi ümber ringi ja siin võiks olla see, kus koolilapsed teevad. Tipistaadion on Mustamägi ja ta on tipistaadion. Aga staadion võiks olla seal Musta. Absoluutselt, igal pool võiks olla väga palju staadion. Lihtsalt seal on vähem inimesi ja vähem. Olen nõus. Siin on rahulikum rajoon ja see on tõesti pöörane lärv, mis siin on. Ma korra võtan selle sõne, et ma näen, et ära võiks kogu. Ei, mis lasi õpetada, et lihtsalt selline. Jaa, et selles suhtes nüüd me oleme ja hakkame rohkem minema sinna, et tõsid on, et emotsioone ja mõtteid on ju palju. On küsimus, et noh, kas me oma vahel siin suudame täna midagi kokku leppida, minu väide on, et ilmselt me noh, suures seltskonnas väga kaugel ei jõua, et ma omalt poolt resumeeriks seal ikkagi niimoodi, et kolm asja, mis on ikkagi väljutud, esiteks on see, et jah, jalgpallistaadion vajab Nõmme Kalju vajaks paremat jalgpallistaadionit, Nõmme koolid ja kergejõustiklased vajaksid tegelikult staadionit, kergejõustikustaadionit. Ja lisaks on siis meil see parkimise probleem ka, mis on kuskil ära kadunud sellepärast, et Nõmme tervikul on parkimiskohtadega väga kitsas. Ja selge on see, et iga üritus, iga suurem asi, mis on toimus, on seda parkimise muret üha võimendama. Ja siis lisaks on see, et kohalike inimeste see sama läbi murega nüüd... Kui ma tohin, ma tegelikult lisaksin sinna nimistus ikka veel selle loodusaspekti ka ja selle miljööväärtuse, kus kohas see asub, sellepärast, et võib-olla 10-meetrised tribüünid ja suured staadionid ja sugitsid. Seda meil ei unustada kindlasti. Jah, ja nagu Anu Väänem ütles, et siis ega see maastikukaitse alamisel kõrval on, et see saab matti ja see hakkab üha rohkem matti saama sellepärast, et rohkem inimesed liiguvad seda rohkem. Selge see, et inimesed on etteantud radadel ei liigu, eks ole, nagu jutuks oli, et maastikkuratorid sõidavad tegelikult suhteliselt uisapäisa seal, kus juhtub, kuigi tegelikult on maastikukaitse alle ette nähtud kindlad rajad, kus sõita. Nüüd, repliigi korras hea korra. Lihtsalt korra tahtsin vahele sekund, et viia läbi jalgpalli või spordisündmuseid kord kahe nädala tagant. Praegu me see aasta ei ole seda nii palju teinud, aga aastaga oleme teinud. On tulnud meil ehitada telgutest tribüüni. 10 aastat tagasi, jumala vinge, panime bänneritega kinni, kõik oli äge. Täna on see tegelikult ohtu. Ja need telgutest tribüünid koledad kolakad. Ainu seisavad aasta ringi seal ja kindlasti ei ole suur kompliment meie tööväärtust. Et ma pigem näeks hästi vormistatud arhitektuuriliselt sobiva statsionaalse lahenduse, mis harmoniseerub selle kohaga, on ju ei oleks ehituspats. Aga ma arvan, et kui vaknes vaatad, sorry, ma näen sina peale, sulle kindlasti avaneks parem vaade, kui see telgi. On ju, aga seda ma tahan ka öelda, et ega meil väga palju alternatiiv ei ole. Ta vist ide ütles, et Nõmmel ei ole teist alternatiivset kohta, kui oleks. Ei, ma ei ole, mina olen üks inimene. Jah. Väga õige, 100 aastat tagasi tehti staadion. Siin on kõrvale, kus tuleb majad. Kõik majad teasid, et siin on staadion. Ja see on igasugust teiste spordiobjektiga täpselt samamoodi. Mulle õudselt meeldib see, kui Nõmme gümnaasiumi, tähendab siis, mis Nõmme gümnaasiumi kõrval tehti spordiohon. Ilus, park, mets võeti maa. Midagi ei ole teha, me elame. See meil on 37 000 inimest. Ja ma arvan seda, et kui me võtame kuskil mingi hektari veel maha metsa ja teeme sinna näiteks siis kas keske kergejõustiku või jalgpallistaadioni, saage aru, inimesed peavad ka elama ja peavad sporti tegema ja nautima sellest. Minul on selline. Jah, ma aludaks kohe kommenteerida. Suudad siis seda. Võib-olla seda. Arve eksperit maha võtta. Argument oleks see, et kuna treenipark asub just keselt nagu elamisrajooni, et see on inimestel väga lihtne ligipääs, et siis seda tuleks nagu säästa lihtsalt nagu sellise loodusalana ja väga tundlikult seal tegutseda, et seal ei toimuks mingit üleliigset niitmist ja hakkaks mingi selline üleliigne hooldamine, et see mängimets ei vaja hooldust, et ta hooldamine on ise,
aga kui see mets on vaja võtta mingi spordikoha jaoks kuskil nagu noh, mitte parkis. Nagu eemal kuhu nagu, kuna inimesed sõidavad sageli sportima autodega, et see võib siis olla kuskil, ma ei tea, Männiku pool või kuskil Harku pool või noh, et ei kohti, et ei ole nagu otse asumi keskel ja nagu ilmselt elumajanduses väike metsatukat. Ja et ei jääks valesti kõlama siit Karvo Kurinemeinna valitsusest, et tegelikult Kleemi parkis ühtegi puud selle arendusega ja ta tulevikus selle hektariga maha ei võeta, et see on nagu kindlasti välistatud. Ja kui me vaatame Nõmme kaarti Maa-ameti koduleheküljelt, siis tegelikult öelda, et meil on kuskil see hektarine maatükk, kus oleks võimalik seda teha, on pigem naiivne, et seda hektarit ei ole nõmmel, et kõik puud on loetud, et ärme hektarist üldse räägi, ei ole mõtet. Ma korra annan seda taharite üle, ära on pikemalt aega käsi püsti olnud. Tõrist, on Lauri Eestis, aasta vanem ja nõmmekas ka, et millal te see laienemise plaan tekis või renoveerimise plaan tekis? Ma arvan, et see renoveerimisplaan on veel olnud juba üsna hea mitu aastat, aga ma korra rõhutan, et ega see projekti eluviimine on etappi viisil. Et täna me vaatame nagu ainult esimest etappi. Et me ei räägi, et kogu aeg nüüd hakkavad asjad juhtuma. Et me näeme step by step. Hetkel me räägime tegelikult praegu väljaku kattevahetusest pintud öelda. See on selle, mida me tegema nüüd. Aga see pilt on esimese etappi kohta või? Kõigetab. Võib-olla sa saad kommenteerida, mis etappi on. See on ikka esimene etapp, kus me rajame kaks jalgpalli väljakul olemasoleva multifunktsionaalse väljaku asemine. Ja see järgmine etapp on, kui peaks olema siis tribüüni rajamine ja kolmas etapp peaks olema taadeli hoone renoveerimine. Ja see plaan on teid nagu mõnda aega olemas olnud, vähemalt aasta, ma sain aru. Paberi ja sellisel kujul on ta olnud selle aasta algusest. Ma lihtsalt tuleks korra tagasi selle juurde, et enne ütlesid, et kahjuvat mänguväidakud aasta hiljem ei ehitatud. Et kui teil on see renoveerimise ja laienemise plaan olnud nagu pikka aega, siis see sama mänguväljaku renoveerimine, kui te ise olete seal igapäevaselt koha peal, ju ometigi ei saanud teile tulla üllatusena eelmisel aastal, et ka seda nagu arutati ja planeeriti ja oli võimalus tagasi sidet anda ja kõike muud taolist. Et kas te siis seda ei teinud või seda ei võetud arvesse? Ma arvan, et siin on küsimus pigem siis Tallinna linnal, et Nõmmega ei olnud kursis ütleme, selle mänguväljaku planeerimisega. Me nägime seda siis, kui pani siit üles ja hakkas tegema. Siis on sellest, et minu vajamuse siitikult oli see üllatus, aga hea üllatus. Aga kui palju jalgpalliit on linnaga, seda kooskõlastanud seda projekti, tegelikult on vedanud Eesti jalgpalliit ja me oleme nagu huvitatud osapoolul, et nõmme väljus, et nii sai kokkulepud kolmapoolselt. Et siis ma oskan sellele vastata, aga väga tabav küsimus, et ma mõistan küsimuse nagu sisuga hästi. Kohe jooksen mikrofoniga sinna poole. See puudutab nüüd, ma ka Tallinna linna ja puudutab kuhult linnaosa vanem. Tähendab, mujal maailmas on selline võimalus olemise kasutatakse. Seal on treening väljak, eks ole? Ja jutt oli maaluses parkas. Tähendab, kõik muidugi sõltub ära rahast, aga ma arvan, et arvestades mingine pinnasse, on täiesti mõistlik võib-olla ikkagi projekteerijal teha see maaluse parkla projekt valmis. Ütleme, esimeses lähenduses oleks võib-olla mõistlik teha ka valmis. Sest seal on harjutusväljak, eks ole, ja sinna alla luua see maaluse parkla vist ei tohiks olla probleem. Selge see, et põhiväljaku alla, eks oleks mängutanud, sinna ei ole see sinna. Teie olemas. Jah, selles ma julgeks väita, et siin ei ole isegi maksumuses küsimus, et me peame aru saama, et selle sama Nõmme Mustamäe nõlma, siis Nõmme spordikeskuse poolsel küljel on väga palju allikaid ja need allikad saavad enda veetoite kuskilt. Et me võime mõelda, et see on selline Nõmme liiva pinnas,
aga kui me lähme siin kinnistul maa alla ja selle kinnistu naaber on kohe Nõmme Mustamäe maastikukaitseala, siis see ei tundu esimeses vaates tehtav nii-öelda looduskaitseliselt. Ja siis see järgmine küsimus on loomulikult see, et palju see peit sellisel juhul maksab. Et ole vaid ja olen ka naaber sellel rundil. Et no üks asja jääb, mida ilmselt siin hetkel ära lahendada, on siis kõrgejõustiku ja jalgpalli vahekord, see vaja varutamist. Aga ütleme, et kui see on siis selline jalgpalliväljak, põhiväljak ja harjusväljak, siis natukene jääb arusaamatuks, et miks on vaja nii vägevat istmed, riisid ja pinke. Kui ma nagu kokku lõin, ma sain 2340 istumiskohta. Ja selliseid mahte tegelikult ei ole seal nähtud. Et minul ma vaatsin kuskil jalgpall.ee lehelt, et mingi suurimad Nõmme Kalju mängud on 537 külastajat ja edasi. Ja kui ma võtsin enne PowerPointi presentatsioonist, et staadion külastab 70 000 inimest ja 92 üritus tuleb siis keskiselt 365 inimest üritusele. Et kas me nagu kas on nagu sellises mahus mõtted pealtvaatajad kohti sinna nagu projekteerida, et tänast arvu tuleks suurendada, ma seda toetan, aga et kas see võib olema nii suur, sest see natuke meenustab nagu Hiina müüri, et me paneme nagu kahest küljest siis selle platsi kinni. Ja teine asja see, et staadioni hoone, et sellist rajati 2012 või plus minus, et sellest ei ole nii palju aastaid möödas. Ja minu arust on see küll väga värikas ja ilus hoone. Ilmselt teatud funktsioone natuke napib või võib-olla seal 5 kuumi teatud väiksel. Aga et nüüd nagu kahe korruseline staadioni hoone, et see on ikkagi nagu päris luksus. Et kas me nagu ei räägi natuke luksuslikust variantist, et meil on 2300 pealtvaatajat ja kahe korruseline staadioni hoone. Et kas me oleme eritanud, et meil ei ole asju? Ma võib-olla vastan enne oma seisukohast, et jalgpalliliitu kaastata, et nii-öelda äärtest sulgemine vähendab müra. Ja vasta tõele, et meie suuremad mängud on 500, Nõmme Kalju mängud on olnud suuremad 1700 inimest. Naabrina võib-olla mäletad, et aastat tagasi oli Keter Jaani kontsert ja Kalju FC Flora mäng 1750 inimest. Seisti püsti nonniti tellingutel ja rahvast oli väga palju ja kui nad istuda ei saa, siis on ohtlik. Miks teha siis nii palju kohti? Mahuliselt see ole suurem kui, ütleme siis, puulaudadega need pikad tellingustribüünid. Nad on isegi väiksemad ja kompaktsemad, nad ei ole suuremad, aga Nõmme Kalju tahab mängida Euroopas jalgpalli. Neid võistlus on võib-olla, kui me seal mängime aastas 4-6 äkki, kus me saame mängida võib-olla Glasgow Celticsiga, võib-olla, ma ei tea, fantaseerime veel suuremalt Manchester Unitediga. Ja selleks on kaks varianti. Mängida seda oma kodu publiku ees ja see eeldab, et meil on võimalik panna tooli peale, mitte siis pinkide peale istuma maksimaalselt 2000 inimest. Ja see oleks eri üritus. Kord aastas tulevikus võib olla valmis olek. No sama asi, kui ehitatakse korvpalli väljakuid ja siis tehetakse seinast seina väike väljakus pärast võistlusele läbi viia. Ja sama Pärnu staadioni näide. Kulutatakse väga palju raha, aga tegelikult rahvusvahelisi turniiri seal teha ei saa. Et see on minust raha raiskamine. Ehk siis siin on leidnud lahendus, mis visuaalselt mahuna on tegelikult minu hinnangul viisakam, väiksem ja praktilisem, kui ta praegu on, aga tulevikus on võimalus, et näiteks, ma ei tea, 10-15 aasta pärast on võimalik seal mängida ka väiksemat rahvusvahelist mänge, mis oleks Nõmmele au juhus. Ehk siis see oleks nagu see mõte. Muidu seda ei saa teha. Ja see on üks jalgpalli üks põhi loogikaid, et me kõik vaatame telekast nädalavahetusel Pariisis, Liverpool ja Real Madrid, et võib-olla just mitte päris sellist mängu ole võimalik seal teha, aga selle turniiri mängu alagruppi nii-öelda kvalifikatsioonivoore oleks sellisel võimalik seal mängida, et ma ei tea, Tõnu, kas äkki oskad ka veel lisada. Et jah, selles mõttes oli õigus, et norm on meil 1500 Eesti kohta, mis peaks olema Eesti meistrivõistluse miinimum. Ja see on ka rahvusvahelistel kvalifikatsioonimängudel normiks. Aga kui me vaatame, et kas või kaks nädalat või nädalaga tagasi põlgub laupäeval, kui oli karika finaal Ale Kokk Areenal,
kui Paide linnameeskond mängis Nõmme Kaljuga, oli üle 1300 pealtvaataja ja noh, ma olen päris kindel, et see sama mäng oleks olnud siin Nõmmel, et oleks olnud üle 2000 pealtvaataja. Meil karikamängude tipp pealtvaatajate arv on 3000 anna. Et selles mõttes, noh, see ei ole midagi utoopilist 200 küüli, aga see on ka projekteeritud niimoodi, et üks noh, saab ühe valmis ehitada ja hiljem saab teise valmis ehitada, kui on näha, et kohtasid on puudu. See võiks olla nagu perspektiivne tuleviku jaoks. Küsimus. Meil oli siin ka üks. Olen õnnekas ja neile lapse isa, neile sportlapse isa. Ma ei ole häiritud ühtegi spordivaja. Aga minu emotsioon siit nüüd poolteist tundi kuulates on selline, et kui tõepoolest ei saa teha polüfunktsionaalselt, kui kaalukausil on kas ühe eraklubi huvi versus Nõmme laste ja sportimise huvi, kui üheski Nõmme koolis ei ole staadionit ja kui see renoveeritakse maksumaksja raha eest, siis mina ütleks, et valik peaks olema selge. Muidugi ma eelistaks, et hundid oleks söönud ja lambad on terved, aga kui mõlemat ei saa, siis tuleks eelistada Nõmme lapsi, mitte erajalgpalliklubi, kes tahab ehitada rahvusvahelistele tingimustele vastava jalgpallistele. Kuuendat Tallinnasse, siis ma sain aru jalgpalliliidu algse info järgi. Ei ole päris nii, et ei saa mängida ju Tallinnasse. Tänne toimub ka. Ja ma räägin ka. Meil on niimoodi, et meil on kilometri sisse tulevad. Põhjus meil on kaks staadionit praegu, mis on siis staadionite nimel. Ja teeme kompromissid, et linna poolt on ka inimesed siin. Et siis üks on siis jalgpalliama ja teine on siis üle nõmmelastama. Paneline kohta, kas siis ta tuleb nüüd Mustamäe poole või ta tuleb Nõmme poole. Täpselt samamoodi, et te tegite kergliiklusteed, tegite ka koos Mustamäega. Ja seal ongi see, et mingi kompromiss tuleb leida, kui me kuhtigi puudmast maha ei tohi võtta. Kuskile peab jääma kergejõustik ja teised Nõmmelis, ütleme, kes tahavad liigutada staadioni. Kuskile peab tulema jalgpall. Ma ei ole üldse jalgpalli vastu supergi, aga ma olen selle vastu, et kui kerge jõustik ära kaab, siis ausalt. Kas ma saan aru, et sa viitad praegu selle tipist ära? Just. Nõus. TTÜ ei ole selle vastu kindlasti, temal on üksnes puha, kellele ta selle reendib. Kas Kalevile, Kaljule, ükskõik kellele. Tegelikult ei ole vahet. Kui me istume maha, linnavalitsus osad, kõik istuvad maha. Kuulge, teeme nüüd konsensus. Kas sinna tuleb jalgpall siia kerge jõustik või kerge jõustik sinna? Me võime ka vastupidi teha, me võime minna sinna tipist ajale. Ei ole üldse küsimus. Just. Ma arvan, et tegelikult seda rahastuse küsimust, et Aivo Normak võiks natukene kommenteerida ja tegelikult ka jalgpalliliidust võiks seda rahastuse küsimust natukene kommenteerida, et kelle rahaga siis täna seda plaani, mida me täna näeme siin, soovitakse ellu viia. Fakt, siis kaks ettepanekut, üks küsimus müra osas. Ehk välisuhus leguline mürale on oma normtasemed, need on ütleks konservatiivsed. Et kas te olete praegu müra olukorda kaardistanud, ehk teada saamaks, mille see müra olukord praegu on. Ja teine siis ettepanek projekteerimise faasi. Ehk projekteerimise faasis kindlasti kaasatais müda ja müra eksperte modelleerida, siis nii-öelda lähtuvad uues situatsioonis seda välisuhus leguline müra. Kuna aga olen mõõdnud, et minu arust kui 80 detsibelli, siis see müra piirang ja
sõidab mööda liinibuss, siis see ületab seda müranormi. Ja me oleme mõõtnud ka seda müra ihustaadionil, see ei ületa müranormi. Nii et selles mõttes, kui ma räägin normidest, siis see on umbes seal. Aga ma võin natuke eksida plus-miinus mingite numbritega, et selles mõttes selge see, kui on eri üritus, kus kõik, kas ta on kooli, ütleme siis mingi spartakiaad või võistlus, on seal müra, kas on kergejõustiku võistlus, on seal kohtunikud, kui räägid mikrofoni, kas on jalgpalli võistlus, on teadustajad, et mingitel hetkedel päise päeva ajal võib olla see müra seal normi piires, aga kindlasti tuleb pikka aega, öösiti pärast mingit kellaaegu, et selles mõttes on ikka spordiobjekt. Ta on päevas ära 55 ja üritusel ta linnavalitsus suurem kui 10 distsipliini. Võib-olla, ma ei ole väga suur ekspert selle koha pealt, nii et ärge nüüd palun risti lööge, kui ma siin natuke eksin. Mis see teine küsimus oli? Teine ettepanek oli ettepaneku teine, et siis kui te jagate projektmaterjale, siis autokäidest on väga lihtne teha, siis kui PDF jagate georefereeritud, siis PDF file. Et need on väga lihtne nii-öelda siis erinevates desktop-rakendust kasutada. Et praegu see võrdlemine nagu olemas on olukorraga raske, et projekteerides ettepaneks. Ja võib-olla ma korra siis need aharit ütlen, et Nõmme palju ei ole selles mõttes eraklubi, et meil ikka käivad kõik Nõmme lapsed ja ta on MTÜ, et ta ei ole nagu äriküsimus, et selles mõttes vormiliselt on ta samasugune Nõmme spordiklubi nagu iga teine, et ega need lapsed lihtsalt kuskil koos käia ei saa, et keegi peab seda asja nagu organiseerima, et need on Nõmme lapsed, kes meil trennis käivad ja need on 700, et see on päris suur number. Statistika poolt lihtsalt öelda, et nii palju kui on teada, siis noorte spordiga hõivatus elanikonnast noorem umbes 50% tegeleb spordiga, teine 50% ei tegele spordiga. Kui ütleme, et Nõmme linnaosas on 35 000 inimest, siis sellises vanuses 7-18 kui pakub välja on umbes 10-12% elanikonnast. Ja kui nüüd 10% 35 on 3500, 1% on 350, ehk 2% elanikonnast, aga kui me võtame nüüd selle protsenti jalgpallide spordiga harrastajatest, siis see on tegelikult 20% Nõmme linnaosa sportivatest lastest tegeleb jalgpalliga. See on tegelikult fakt. Et ülejäänud tegelevad teiste aladega, loomulikult on kergejõustiklane ja suusatamine. Ma olen ise endine suusataja, ma tegelikult suusatamise poolt oleks kahe käega, kui saaks, aga ja ma ütlen, et suusatamised tiimud tänavad on üli hea. Kes on 15 aastat vana, kes on 20 aastat vana, 25 aastat, 30 ja 60 ja 70, kes tegevad spordiga. Aga te ei tegele jalg palju, tegevad spordiga ja sinna sisse kuulub staadion. Aga laseme, kas võib proua olnud? Neiu. Neiu, vabandust. Neiu. Hea, et küsisin enne. Tänan, Sandra Rebane Leina tänavalt. Juhin tähelepanu, et Leina tänavale on viimase 6 aastaga sündinud 10 last vanuses 2 kuud kuni 6 aastat. Ja need lapsed tahavad joosta sinna mänguväljakule. See projekt on mega. Ta on vägev. Aga ta tundub olema liiga massiivne, 2300 kohta. Kahjuks on nii, et inimesed, kes tulevad nüüd siit Vääna tänavalt ja keeravad siit August Kitzbergist, keeravad sisse. Seal on parema käreegel, kama 2, seda ei jälgita. Sealt pannakse kaas põhja. Seal ei ole mitte ühtegi lamavad politseiniku. Pidu tänaval veel enam vähem nad jälgivad seda piirkiirust. Nii kui me nüüd teeme veel nagu selle trassi seal veel suuremaks Vääna tänaval, et kui sa teid nagu selle bussi selle detsibelitid välja, eks ole. Ja kui me tuleb veel autosid sinna Vääna talu ja suurendame veel 40, ei peeta kinni. Ja need parkimiskohad, kõik need sinna, mis moodi me nagu lahendame nagu lovi poolt selle, et paneme sinna siis mitu palamavad politseinikud, me peame panema sinna, et see turvalisus tagada. Ma olen juhtinud tähelepanu korduvad sellele, et pidu bussi peatuseid ees on sebra, pange 3 aastat tagasi, pange sinna leedpost, ei pane eelarvesse 3 aastat tagasi. Seal ei jälgita seda, et mäest tuled alla 30 km tunnis, kedagi ei huvita, et sealt tulevad trennilapsed, see neid ei nähta, sealt käivad koolilapsed, käivad kaaselt täpselt samamoodi,
ja et noh , mismoodi nagu sellele keskendutakse , et me teeme neid parkimiskohti , okei , aga meil on nii väiksed tänavad , kus autot ei mahu üksteise kõrvalt , nagu seal ei ole kaherealised , et üldse , eks ole . mismoodi nagu seda kavatsetakse lahendada ? jah . ma nii palju ilma mikrofonita lihtsalt ütlen , et ma absoluutselt nõus ja isegi sealt välja pöörata , sealt teenurgast on autoga natuke keeruline . et need lamavad politseinikud minu arust ei tohiks olla kogu selle ürituse raames nüüd midagi väga sellist utoopilist ja neid kindlasti oleks vaja panna sinna rohkem kui kaks . mina ootan , millal see reovee pumpla maha sõidetakse nende luksuslike autodega . aga ükskord on see nüüd päris kallis masin , näiteks siis reoveega koos . andke mulle andmed . selle Leina tänava kohta ütleks , et ma lugesin neid projekteerimistingimusi ja seal oli ka nimetatud Leina tänava liikluskorraldus parkimise , see projekteerimisega lahendada nii liikluskorraldus seal kui ka parkimise . ja sama oli ka siis Nõlvaku , on see Nõlvaku seal üle , eks ole , ka Nõlvaku tänav oli samamoodi projekteerimistingimustes juba ette antud nõuetele . noh , et kindlasti saavad lahenduse ja ma arvan , et saavad parema lahenduse kui etteolukord . selles küsimuses on Nõmmekalju teie liitlane ilmselgelt , nii et me kindlasti sooviks ka näha , et seal oleks natuke aeglasem autoliiklus ja prooviks paremini reguleerida , et aga veel kord ma rõhutan , et üritusi sellepärast rohkem ei tule ja autosid sellepärast rohkem ei tule , et me staadioni korrastame ja see on selline väga suur teoreetiline võimalus , et me mängime võib-olla aastas , mingitel aastatel võib-olla kaks , kolm või neli suurmängu , seda on võimalik kindlasti ära reguleerida ilma suuremate probleemideta , see on rahvuselt mängud , aga see ei ole igapäevane olukord nagu Hiiu staadionil , et igapäevane olukord peaks selle muudatusega minema rahulikumaks , paremaks ja paremini korraldatavaks ja need lamavad politseid , ma usun , et noh , tuleb üritada lahendada neid asju . mina võib-olla tegelikult ikkagi Jalgpalliliidu esindajat parandaksin selles osas , et tema rääkis täna sellest kõige esimesest projekteerimistingimuste versioonist , kus tõesti oli siis strateegikeskuse poolt esitatud küsimus , et kas nendel ümbritsevatel tänavatel oleks siis võimalik teha liikluskorralduslikke ja ka parkimisalaseid parendusi , siis tegelikult kui nendele tänavatele nagu otsa vaadata , siis on täiesti õigesti välja toodud , et siin täna napib seda sõiduosa nagu laiust selliseltki , et sealt ei mahu kaks sõiduautot üksteisest kõrvuti mööda , et kuhu me siis nagu veel need täiendavad parkimiskohad seal panema peaksime . et selles osas on küll Keskkonnakommunaalamet nagu läbi rääkinud linna teiste küsimusi , nende küsimustega ka tegelevate ametitega , et nendele ümbritsevatele tänavatele mingisuguseid täiendavaid parkimiskohti looma ei hakata , pigem on meie suund sellele , et projekteerimistingimustesse saab lisatud punkt , kus tuleb seda liikluskorralduslikku poolt natukene suuremas pildis võib-olla vaadata ja vastupidi tõesti näha ette mingisuguseid siis liiklust rahustavaid liikluskorralduslikke meetmeid , millega saaks seal nii-öelda sõidukite kiirust vähendada ja võib-olla ka natukene sellist kaootilist parkimist reguleerida või välistada . kas härra repliigi korras ? jah , ma annan mulle . selline küsimus , et kas seda autosid üldse nagu peabki nii palju sinna kvartalisse sisse laskma , et noh , kindlasti on invaliidikohad ja võib-olla bussid külalistega ja nii edasi , aga näiteks , et kas näiteks , kuna pargivad seal ju ka tõesti suusatajad ja jooksjad ja orienteerujad ja koerte jalutajad , et kas näiteks ei saa ka pikki näiteks Vääna tänavat teha parkimist , et ütleme , tee servas , et autod ei peakski tulema üldse siia Kidu ja Leina ja tänavate vahele , vaid et need parkimiskohad oleks võib-olla 100 meetri kaugusel . suurepärane ettepanek , ma olen Vääna tänava versiooni mitmeid kordi öelnud siin , ma arvan , viimase 10 aasta jooksul , seda saaks niimoodi lahendada , aga ja ei peakski sõitma sinna sisse nii palju autosid , on ju , et Vääna tänav on ideaalne nagu võimalus , et sinna külje peale mahuks , ma arvan , väga edukalt ära selline lahendus . seal on praegu võsa kogu aeg . kas Karmo saab seda parkimist äkki kommenteerida ? jaa , ma seda Vääna tänava asja natukene pean Nõmme-Mustamäe maastikukaitseala seisukohast kommenteerima , et põhimõtteliselt selle parkimise mahub sinna panema , aga seda ei saa vaadata selliselt , et kogu see teeserv , kus puid ei kasva , on vaba , et sinna võiks parkimist planeerida , sellepärast et see osaliselt
Nõmme Mustamäe maastikukaitseala piiridega. Et siis, kui sinna piiridesse ei lähe, siis see on tehtav seal ja tegelikult seal samas Lääne tänaval nii kui miljon vaja ka kõnnitee olukord ära lahendada, et seal on see liiklus kordades kõrgem ja täna seal kõnniteed ei ole. Tulge vaadake novembri kuuses, kui me on kõik üles pühetanud kogu selle tänaväere, mis on pargi poose osa, see on kohub, see on seal kõhuli mõnkas sees ja Ja mulle tundub, et see oleks just vastupidi väga hea võimalus korrastadagi see tee ära ja no mingisugune lahendus võiks nagu sobituda sinna küll arvestades kõiki neid piiranguid ja asju, aga ma arvan, see on suurepärane kommentaar ja ma toetan seda küll, kui minu peast nagu arvamus küsida. Mina olen jalgroodus ja vähendan on elanik ja... Mitte mingi juhul. Ei, nõus, aga mis moodi Nagu, kui teil on suur üritused, onne. Et mis moodi tagate seda, siis, et ei pargita hoove kinni, onne. Sest täna on see pilt, pehmelt öeldes nukke. Kui teil on üritused, siis need autod on irra-arra, inimesed ei saa väravatest välja, ohtlik on liigelda, Vääna tänaval on liiklusintensiivsus nagu suurenenud, siis kui te ütlesite või tähendab jalgpalliliidu esindaja ütles, et korvpalliväljak on vabadel aegadel, on harjutusväljak kohalikule inimestele, täna ütlen nii, et see on võimatu, sest kui lapsed on teil väljakudel trennis, siis samamoodi pargitakse korvpalliväljakule. Et mis moodi te tagate need asjad, et need kui korda saada? Enne, kui te lähete uute parkimiskohtadega tegelema, tehke vanadased kord. Onju. Aitäh. Ma pole küll nagu ütleme liikluskorralduse ekspert, aga ette võib-olla see oskab paremini öelda, aga ma tean, et kui meil on kord kahe nädala tagant nagu eri üritused, siis telitakse liiklusmärgid, telitakse liikluskorraldus. Ma ei räägi kahe nädala tagustest üritust. Aga igapäevast elu saab reguleerida mitte jalgpalliklubi, vaid tõenäoliselt on selleks olemas politsei. Need on teie trennis käivad lapsed. Ei ole. On suusatajad, me oleme ise püstitas veel oma autos. Suvel suusatajad. Aasta ringi on seal kõik sugused inimesed, me ei saa oma autosi samamoodi sinna parkida. Et sinna pargivad kõik erinevad inimesed, kelle vaimugil autot seal on. Ja pargivad ka meid kinni. Nii et selles mõttes see on reguleerimata, see on väga keeruline kontroll. Et siis on järjestult lobile. Jaa, ma võtan siin korra sõnasemast kinni, et kõigelt ma teeks ettepanek võtan, hakkama vaikselt otsi kokku võtma. Aga mis puudutab sõidukiirusi ja mis puudutab parkimist, siis loomulikult oleks tore kuskile pöörduda öelda, et tehke nii, et inimesed ei kihutaks, tehke nii, et meil puuduks parkimisanarhia. See kõik on meie iga ühe enda teha, enda südame tunnistus, et ei ole võimalik iga parkija juurde saata kedagi, kes ta korrale kutsub, eks ole, et see on juba selline üldine liikluskultuuri küsimus, nii tegelikult on, siin ei ole midagi teha, et seal on mingisugused soosivad meetmed ja mingisugused, siis me saame karistada saab, aga igat ühte ei juba karistada, see on ka selge. Nüüd, nagu algus oli juttu, siis 10 päeva oli see ettepanek, kus võiks saata või mõtet, et kust võiks saata ka ettepanekuid. Tegelikult on teil olnud väga palju neid, et kui tohiks paluda, siis üks aadressitest on nomme, mitte nõmme, aga nomme, et tallinlv.ee, kui me paluks neid ettepanekuid, sest et ma tunnen selle algus juurde tagasi. Õnneks või kahjuks oleme selles etapis, et kus miski ei ole kindel, et või nii öelda. Väga hea, et tegelikult see sama kergejuustiku küsimus on, ma näen, et sellel on tegelikult suurem kandepind kui ainult need inimest hulgas, kes meil täna siin on, et see on kindlasti üks asjadest, mis tuleks enne suuremate sammudega edasi liikumist läbi mõelda. Et minu ettepanek on ka, et korjaksid ettepanek on see, et korjame ettepanekud kokku kohmatel. Aga ja sealt edasi on siis küsimus, et kes on need osapooled, kellega me võiks nende järgmise lahenduse juurde jõuda. Et see on see, et väga suures kundis liiga suurt efektiivsust me ei saavuta, aga siis keskkonna kommunaalamet juhtametina saab siin kohal seda härjal sarvist arvata. Aga ma nägin, et siis paaril inimesel oli veel kommentaar.
ma olen sinna, et tule kohe teie juurde. Nimi on Margus Pallik, olen Nõmme põhikooli teadlase õpetaja, ka kogukonna liige siin pikka aega. Ise kasvanud ülesse Nõmme spordikoolis, käinud Viiu põhikoolis, töötanud treenerinagi, vahepeal välismaal elanud. Ütleks, et kunagi Itaalias elades, Itaalia pealinnas Rooma staadio Olimpiko lähedal, kasutasid ühte sama staadionit kergejõustiklased, Itaalia jalgpalliklubi hiiud, Rooma Lazio, AS Rooma. Olen näinud seal nii Serie A mänge, kergejõustiku hulliigat, et isegi sinna mahtusid ära. Koksala, aga hea küll, see selleks, saan aru, et vist lähebki nii, et läheb see staadion siin jalgpallurite kätte, aga küsimus olekski, et ise ka siin igapäevaselt töötan kogukonna lastega, suusatajad, kergejõustiklased, ka nõmme palju jalgpallureid on meil palju koolis. Et mis siis nagu koolilastele üle jääb, et meil on ikkagi tuhandeid ju kooliõpilasi siin kuue kooli peale. Et mingi kompromiss ju võiks ikkagi olla, et kui vaadata siin neid kooli ümbruse staadioneid, et pole nagu peab mingid võimalusi, et teeme ju ka Nõmme Kaljuru väikeste lastega siin igapäevaselt tunda ja et see olekski nagu selline kogukonna ühine mure. Ma omal poolt lihtsalt kommentaarin, et me ei taha midagi muuta selles mõttes, et me ei taha hakata seda koostööd koolidega. Vastu pidi meie enda uued palju lapsed tulevad ka ju teie kõikide koolidest. Ja kompromissi koht võiks olla see, et kõik see, mida te teete jalgpalliväljakutel, see saab edasi toimuma. Ja kõik see, mida te ei saa teha praegu amortiseerunud jooksuradadel, saab toimuda renoveeritud jooksurajal, küll siis selle 100 meetri rajana ja ka siis saab selle nii-öelda kaugushüppekasti korda tehtud ja ma arvan, et see oleks võibolla see koht, mida meie omalt poolt näeksime selle koostöö jätku nagu hea meelega. Mul võibolla see küsimus oli küsimus linnaosa valitsus või linna esindajad. Ja et see küsimus võibolla nii palju ei olnudki Nõmme palju, et kui siin on linnaosa valitsusel või linna esindajad, et mis nagu pakkumine oleks, me oleme kuulnud, et meie kooli ka võib-olla hakatakse renoveerima ja et ootakski siin kohal võib-olla kommentaari siis linna poolt, et just kergejõustiku osas, et mis mõtted pakkumised ideid on. Vabandust, et ma ütlen, aga olukord siit selles suhtes, et meil tegelikult ka ei ole minu teada sellist ruumi, kuhu teha kergejõustiku staadion, see on teie halastamatu tõdeni. Noh, nii on, eks ole. Kaks staadiot. Noh, jah, kaks staadiot, eks ole. Nüüd ongi. Teid jälle see aprillikuus. Selle jama juhusele see teed. Jah, sest ma rääksin praegu käin korra nii-öelda siia Nõmme piiridesse kinna. Jah, selles suhtes ma olen nõus, et see TTÜ staadion on seal. See on nii-öelda üles. Üks kindlasti selle staadioni poolt all. Ma võin korra ühe kommentaari. Sulle kommentaari. 10 aastat tagasi mina vedasin TTÜ staadion renoveerimisprojekti. 10 aastat tagasi. Käisime TTÜ-s, teeme muru väljaku, teeme staadioni hoone, kergejõustikud ilusti ümber, Nõmme Kalju saab seal mängida muru mänge. Kergejõustik saab teha, kergejõustiku, see on nagu väike mini Kadrioru staadion. Mingil hetkel tõmmati kriis pea sellepärast, et TTÜ vist tahtis mingit kinnisvara arendust ja siis pakuti alternatiivine välja seal TTÜ spordihoone all mingisugust vana sõjaväljaku. Ja kuidagi asja vaikus. Minu arust see idee oleks suurepärane. Suurepärane. Meie poolt vaadates ja linna poolt vaadates peaks olema suurepärane. On 200% parem. Täiesti nõus, aga siin kohal siis on vaja TTÜ poole pöörduda. Et need mõlemad kinnistud kuuluvad TTÜ-le ja öelda praegu siin saalis, et mis nad nende kinnistutega teha võivad või peavad, me ei saa. Ja hall sooviks väga hästi sinna sõjaväljaku poole peale. Suure pärast. Kuigi seal TTÜ stadion kõrval oli vanasti väike kilehall. Mäletad? Mina mäletan. Ma olen selle üles kasvanud. Ma
on ju, aga see oli seal lühikate vahe, on ju, see on seal metsa vahe, plastikhall, nii et kuidu ma praegu räägin jalgpallile vastu, ausa inimesena ütlen, hall peaks olema seal sööväljakute poole peal, muruväljak, jooksurajad, tipist aitäh, kus ta on, algselt on. Mõlemad hallid on kõrvuti peal. Absoluutselt. Nii et see võiks olla suurema piidi nagu osa, mida mina toetan, kui mul oleks veel kaks kätt juures, ma tõstaks kõik. Mustamäe staadiumi infra sinna 3000 inimest, pole üldse probleem. Kõik on olemas, teed asjad, kõik on olemas. Parkad, kõik teed alles ilusid ära peal parkid, ümber staadiumi. Ülikoolis ka tihti ja lähed ringi. Mina teed ülikool pole ammu nagu sel teemal kokku puutunud, aga võibolla keegi, kes on, oskab seda kommenteerida ja äkki sa halli paigutanud seal teise nagu platsi, mis on Mustamäe poole, mis on Tallinna Kalevile lähemal ja loogilisem, on ju, võiks olla lahendus. Just. Karmo tahtis midagi kommenteerida ka. Jaa, ma tahtsin küsida seda, et kas Jalgpalli Liit tegelikult täna oskab kommenteerida seda, et mis seisus siis Tallinna Kalevil ja nii-öelda TTÜ-l see tipistaadiumi küsimus on, kas sinna on teid kaasatud? Minu teada on sõlmitud hoonestusõigusleping Tallinna Kalevi kasuks. Ja see tähendab siis seda, et sinna tuleb see kuppel. Põhimõtteliselt on see, et praegu juhul on lihtsalt tehtud leping, aga iga lepingut saab ju ütlevalt seda tegelikult. Me vaatame selle, et kus 37,000 inimest, kus üks linn praegu kaotab enda kergiusse, kus saad. Ja all on täpselt samasugune staadion, kui tuleb jälle jalgpall, et saage aru, vast ongi Brasiilia ja kõik on jalgpall. Aga kui oleks või kergejõusugi staadion sama palju kui jalgpallki, ei oleks kindlasti rohkem kergejõusugi kui jalgpallu. See on küsimus. Meil on praegu ühe suuna välti liiga ülesele. Et võibolla tõmmaks natuke jalgpalli tagasi. Ma räägin, projektid kõik on väga hitid. Aga andke teistele kõik ära. Küsimus jalgpalliliidule. Kas see ei oleks variant, et äkki te aitate Kalevil leida natuke enda Kalevil liia niisuguse platsikuuse hall rajada? Et noh, võibolla võtate siin mingi eestu teha rolli, me saame kergeks, kus välja sama Kalev saame, et kõik oli. Tahab rembe juurde märk. Kile on nii vaplitsikus. Aivo võib seda juttu kinnitada, et me oleme käinud Tallinna linna kaardi peal väga näpuga ajanud kõikide linnaosad, et mööda neid jälgi ja otsinud kohtasid, kuhu võiks jalgpallistaadioni rajada, sest noh, tegelikult on Tallinna jalgpallistaadionit olukord alla arvestust. Siin on vähemalt oluliselt, kui peaks olema. Normaalne on Lääne-Euroopa kogemus on üks kunstmuru staadion 10,000 elaniku kohta. Aga palju meil peaks olema kergejõusugi staadion? Ei oska ütelda. Aga mõtlesin välja. Nädala jooksul ma toon sulle kindlasti välja. Aga me oleme käinud ja otsinud neid kohtasid, näiteks oli Põhja-Tallinnasse võimatu leida praktiliselt. Me leidsime sinna lõpus kusagi selline pääskuda lõppu mingi ühemaale mingi koha. Ainukesed kohad, mis on, on võibolla Lasnamäe kusagi. Ja sinna otsisime Levadiale kohta, kuhu saaks oma halli paigutada. Noh, ei ole neid kohti. Tõe huvides ma ühe kommentaari ütlen lihtsalt. Ka nüüd ütleme siin kui jalgpalliliidu suunal. 10 aastaks jalgpalliliit on rõhutanud kogukonna tähtsust. Et klubid peavad tegutsema oma piirkonnas. Klubid peavad kasvatama oma piirkonna lapsi. Ma kuidagi ei saa aru, kuidas Tallinna Kalevi keskpinnast liikumine Nõmme mäe alla, Nõmme United ja Nõmme Kalju piirkonda hoiab seda nagu loogikat päriselt, nagu on nagu natuke siis demagoogiline olukord. Aga ma ei ole ka sellega nõus, absoluutselt. Kui see staadion sinna tuleks tipistaadion, nagu seda oli, olgu seal Tallinna Kalev või kes iganes, oleks hea meel. Kui ma olen jalgpalli inimene, aga ma olen seal üles kasvanud, mulle ei meeldiks see hall seal, sellepärast, et see ei sobi. Just. Lihtsalt ei sobi ja kõik. Ma olen seal üles kasvanud, see on see, kus mina olen üles kasvanud. Oma lapsepõlves teinud paju okstest ibusi, käinud seal jooksnud, kergejõustikud teinud, jalgpallit mänginud. Ma olen seal üles kasvanud, see ei ole see koht halli jaoks. Nii et siin on tegelikult arutelu koht. Jaa, see tekis see küsimus, et kas oleks võimalik teha selles suhtes kokku saamine, eks ole, et Kultuurispordiamet, TTÜ, Jalgpalliliit, linnapool keegi. Mina tooliks ka seal osaleda. Jaa, ma arvan, et kokku saamine ei kõla kui nagu probleem, eks ole, aga lihtsalt ma proovisin 3 käiku ette mõelda, et TTÜ-le, eks neil on, see
ja lõpuks on üks Võru vits on ikkagi see, et midagi ole teha. Kogukonna tugevuses ühtsuses peitub ka see jõud, et noh, ma tean, et täna on musta meil usku on see, noh, ma ei saa öelda, et see projekt on lukku löödud, aga see on nagu, noh, minu jõudis see projekt juba ka sellisel viisil, et öelda, et näed, vaata, sa tead, et siia kõrvale tulevaks, eks ole. Et ma selles suhtes ei ronn kellegi nii-öelda nüüd auku ei kaeva, aga noh, ma ütleks, et üks, mis ma siin olen õppinud linnas, et ükski asi ei ole kindel enne, kui toimunud on, et selles suhtes vähemalt nii-öelda diskussiooni korraks pidada selle teemal, see peaks olema võimalik küll. Aga kui sobib, ärme võib-olla sellesse nüüd täna nii rohkem süvitsi lähegi, et muidu me võimegi siin pikemalt rääkida, aga see on üks konkreetne ettepanek, mida ette võtta. Me küll nii-öelda, kui kasutame moodsamalt sõna, et zoomime sellest konkreetsest projektist, mis me täna rääkisime, päris tublisti välja, eks ole, aga noh, selge on see, et meil ongi vaja lahendada. Just, et noh, meil on tegelikult oluliselt suurem murekoht, mida me ära lahendada ja see ei olegi nii-öelda meie Nõmme linnaosa sisene, et noh, see on midagi teha, et ruumi on meil vähe ja ega me siin peamegi naabrite vahel tuleb kuidagi mingisugust koostada ära. Ma sul oli kommentari ka veel, eks ole? Jah. Meil pakuti kerge jõustu, ei pakutada, aga lihtsalt oli üks variant sinne Liiva platsile teha vasaraheit, igasuguseid platse ja asju. Põhimõtteliselt on sama, spordi jaoks mingi ruum. Teed töö ja selle vastu. Nüüd ongi see vangetus, kuidas me teeks seda. Ja ma lihtsalt nii palju tahan öelda, et suurt pilti ei saa koos hoida spordiklubi. Suurt pilti saab koos hoida alaliit, Tallinna linn, Nõmme linna osa valitsus, noos amet. Ja minu jaoks tegelikult olukord on, ma nüüd oma aru saamatu. Ma olen kuigi selle praegu teemast välja. Aga antud juhul ma ka mõistan head kolleegi, kellel on samad mured kui minul jalgpalliga. Et selles mõttes siin ei ole ju küsimus veel kord selles, et teha midagi teise arvet, aga siin tuleks ikkagi nagu säilitada Tallinnas mingis on suure pildi taju. See on see, et see on TTÜ maa ja lõpuks ta võib sinna vajad uuesti püsti panna, mida ta plaanis tookord teha. Ja ka tookord oli meeletu vastuseis seda pärast, et öeldi, et oi, et staadi tahaks korda, see on lärgi rohkem. Noh, see oli vastuseis, aga siis oli muru väljak, kõik vasaraheited, kõik asjad seal toimis. Me isegi kohtusime minu arust siin mitu korda kergejõustiku liidu esindajatega ja see oli väga hea projekt. Just minna sinna juurte jõude tagasi, et taasta see vana mõnus metsatukases olev staadi. Tõstame teie moodusti kui jutt on nagu nendest kõrgejõustiku jooksuradadest, ega kui ma ütlesin, et tegelikult on selle ilustaadionil võimalik ka need neli jooksurada ümber sinna teha ainuke, mis me kaotame laste treeningväljaku kõrval. Aga kui ma olen kaalukausil, kas kõrgejõustik või laste treeningväljak, teeme siis jooksurajad ja peaväljaku ja on ka probleem lahendatud. Minul sinna alla on olnud kaks väljakut teile ära, üks suuri, üks väike. Kuhu on? Alla Mustamäe. Jah, aga minu pärast võib Tänne Kalesel seda teha, on ju. Aga mõte, minul on selle osaga nagu probleem hallis. Nüüd ma räägin kui Nõmmekas, mitte kui jalgpalli juhus. Ellaks ei, ma saha liivaga. See oled super. Räägin Arku tänaval korra natuke. Arku tänaval on kaks tuletõrjeli kanti. On ju. Üks on meie aire tähendab värava, siis autovärava kohe kõrva. Ja kui nüüd on suur üritused, siis ma ei tea, kuidas Tallinna linn, aga vist päästeametiga peaks olema ikkagi mingi kooskõlastused, sest kui on vaja päästeametid ja nende transportil vett saada, siis igal juhul selle asja peaks ikkagi kas linnatransportiamet või keegi, kes ikkagi normaalselt jagab liikluskorraldus selle asja üle vaata. Nõus, et minu arust ette sa võtad ka lovad päästeametist. Teine on Arku tänava ja Pidu tänava nurga. Aga noh, arvestades seda liiklusmassi ja meie tallinlaste liikluskultuuri, eks ole. Aga see on tõsine asi. Annaks jumal, et keegi sõitsukoniga seda parkmetsa põlema ei pane. Ehk siis minnaks voolikutega läbi akende ka? Ei tea, kuidas minnaks, aga ma arvan, et see küsimus tuleks igal juhul projekteerimisel üle vaadata. Kooskõlastada leidab mingit normaalne lahendus. Ma ei ole ka täpselt seda venime, aga mul on
tugev sisemine usk, et transport annab selle peale mõttes ja semalt peavad andma oma kooskõlastuse lahendusele ka. Olgu, aga prooviks ikkagi selles suhtes kokku tõmmata, kui kordan seda üleskutset, et nomme@tallinlv.ee need ideed ka, mis teil olid, et küsimused nägevad osatel teist võid kirja pandud. Palun saatke meile 10. päeva jooksul, eks ole. Kas Tiina on meil mingi aadress veel, mida me võiks, kuhu võiks seda infot edastada? Ma arvan, et kõige lihtsam on, kui ikkagi kogu info ja arvamused ettepanek lähevad Nõmmele, sest et linn on suur ja lai ja siis võib juhtuda, et kellegi arvamus võib-olla ei jõua õigeaegselt kohale või läheb hoopis kaduma, et Nõmme linna osa kaudu äkki. Nemad edastavad meile. Just. Ja teine asi, et me ikkagi haaraks sõnasabastisest mõttesabast kinni, et proovime vähemalt, et teeks mingisugus istumise, kus siis on need huvitavad osapooled kohal, kelle nii-öelda siis põhimõttelises võimuses oleks ka selle TTÜ staadioniga tuleviku osas midagi arvata. Et teades seda, kui see on korralik bürokraatlik väljakutse, eraettevõtluse kõik on asjad palju lihtsamad ja omavahel inimestel ka, aga linnasüsteem, siis veel ära sellise TTÜ, mis see võtab seda aega, aga ma olen ikkagi selle koha pealt optimistik, et kui tahta, siis saab selle ära teha. Mul oleks nüüd see küsimus, et kas kellegil on midagi sellist hingel, mida me ei ole täna veel puudutanud, aga mis tundub, et tahaks välja öelda, et jah, nüüd ma jälle pean küsima oma või neiu. Minu puhul on proovi selleku tänaval ja juba siis kolmandat põlve seal, ehk et maja on ehitatud 40 alguses staadioni ääres. Teame, oleme harjunud, aga valgusreostus on üks teema, mida täna pole kordagi puudutatud ja see tegelikult on päris tore, sest kõik need pimedad õhtud on suur korralik UFO staadioni kohal. Et see on küll tehniline pisiasi, mida tuleb projekteerimisel nagu väga-väga hoolega läbi mängida ja et see valgustus oleks ikkagi ainult staadion, mitte see taevas seal staadioni kohal. Ja veel, mis mind pani imestama, et on vaja suuremat elektrivõimsust valgustuse jaoks. Mõeldes, et et olemas olev staadion ehitati 2004-2005. Võrreldes tänaste valgustitega, siis see võimsused on langet 2-3-4-5 korda. Et, aga mis teil rohkem vaja on? Et kas see on mingisugune eksitus seal või? Või noh, aga see on tehniline pisiasi, mis tuleb nagu väga hoolega hiljem läbi mõelda. Ma loodan ka, et see vaadateks üle, aga vist mälu laskendades ehitati staadion omal ajal siis hoiti valgustuselt kokku. Hiljem hakati mängima seal jalgpallimängija, tekisid teleülekanded. Teleülekannetel on oma kindlad siis normid, millele valgustus peab vastama. Sellega on palju nalja saanud, küll on vool välja läinud ja küll on korgid välja läinud mängud ajal, ülekannet ajal. Aga asjad on ära tehtud ja tänapäeval absoluutselt nõus tuleks vaadata, mis võimalused on üldse minna üle leedidele, mis tegelikult viiks kogu seda tarbimist alla ja leekrinud on nii üleval. Ja mis puudutab, ütleme siis valgustite reguleerimist, ma arvan, et seal on ka jällegi see, et võibolla tulekski võibolla mingi suunamisküsimus, et natuke parem neid valgustaks seda väljakud. Et see on ka selles mõttes sellegi selle uue renoveerimise üks osa kindlasti. Millega on, mitte kui ekspert, ma ei saa praegu öelda lubada, aga mulle tundub, et see on asi, millega saaks ehk midagi paremaks teha, aga veelkord, et kuskil on need normid, kuskil on reaalsus ja aga sinna peaks kindlasti natukene nagu pilku sisse nagu viskama kindlasti, jah. Üks teema võib-olla puudutatud, et see ülemine pool siis staadionist välja pool, kus see nõlva pool on veel väga aktiivses kasutuses kelgumäena ja praegu on sohti. Lihtsalt see aed ja need kivid seal aie ääres ja nii edasi, et kui see kõik ka juhtub seal, siis äkki oleks võimalik, ma arvan, nii-öelda sellest seda teha niimoodi, et see saaks kelgumäena kasutada ilma
aga õnneks ongi esimene faas ka. Nii et aitäh teile veel kord siis. Saatke palun oma ettepanekud, mõtteid ja meie siis proovime omalt poolt saada kokku siis selle pundi, kellega vähemalt korra läbi arutada, kas teoreetiliselt oleks võimalik siis vaadata nii-öelda kahte linnaosa selle koha pealt korra nii-öelda üheskoos, et ühele staadionile siis korralik jalgavälja ja teisele siis selline, noh, nimetame harrastusstaadionist, kus siis saab kergesti koolispordistaadion nimetada siibiks. Omalt poolt ka ma võib-olla täna, minu arust oli konstruktiivne. Võib-olla ma olen liiga romantiline, võib-olla ma olen liiga optimistlik. Mulle tundub, et me ei ole liiga kaugel nendest asjadest, et me suures plaanis näeme asju ühte moodi. Ja ma arvan, et on võimalik leida lahendusi ja ma arvan, et ühes koos saame kindlasti ka kõige keerulisemad probleemid lahendatud. Aga mu palve on teile, et ärme lase raisku võimalus teha midagi päriselt ära. Ja katsume teha koostööd. Ja ma igal juhul olen see inimene, kes tahab aidata ka teisi asju lahendada, sellepärast, et ma pean seal lõpuks ka jalgpalliklubi juhin edasi olema ja minu jaoks on tähtis, et kogukond meid oma tegemistest toetab, on ju kaasarvatud kergejuhti. Nii et see on minu palve teile ja minu arust väga head ettepanekud, väga head tähelepanekud ja nii palju kui minu võimuses on, ma kindlasti proovin nagu tulla vastu ja lahendada neid kitsaskohti. Äkki võiks teha väikesemaneku haridusametile siia kaasata, et kuna nõmmekuulitel tõesti ei ole seda kergejuhtiga õrrast, et ma ei tea, kuidas see haridusametil on, mis võib-olla silmad kinni, et nad ei näe, et seda võimalust ei ole meil. Et me tõesti teeme põlve otsas, kui nii ütleme. Ma olen väga nõus selles suhtes, et ega see, kui üks nii-öelda põletab, noh, me küll hakkasime väga nii-öelda konkreetsest asjast pihta, aga et see sama tegelikult see ei ole nüüd uus mure, see on ka niimoodi, tuli on vaikselt hõõgunud tuhal, et võtaks, et viimane aeg ongi selle, noh, see probleem lauale tuua, et probleem on olemas seda, aga seda keegi ei eita. Täna on selles suhtes keerame püksid asjad pahupidi, et kiiret lahendust nagu kohe ka pakkuda ei ole, et ega see ongi koht, mida nüüd edasi suruda, edasi tegeleda. Nõmme United ju Rahumäe põhikooli hoovile ehitas ka enda harjutusväljaku, mida saame õnneks meie kasutada. Jah, selle väljaku ehitas ikkagi... No ma ei tea, kes see ehitas. Tõmme ja Maitil on üks reitings. Ja tegelikult see on hea näide sellest, et Nõmme Kaidur oli laiv jalgpalli klubi Nõmmele, et Tõmme ja Maitil Markomi jalgpalli klubi on ka väga suur ja neil on tegelikult täpselt sarnased mured Männikustaadionil. Seal küll kergejõustiku staadioni täna ei ole, aga neil on nii-öelda staadioni muru kvaliteediga, tribüüniga ja ka kunst muru staadioniga, mis ei vasta nõuetele, on tegelikult täpselt samad aktuaalsed küsimused. Jaa, olu. Aga aitäh teile. Aitäh. Aitäh.